Et voilà, monsieur, toute la bienvenue à travers les ondes de amourradio.com. Ce soir, un petit problème de technique, enfin, pas un problème de technique, mon computer al met enn mise à jour zis dan enn move moman. Me voilà, voilà, mo la, mo prezan. E mes chers amis, kouma zot dir, ce soir, nou ena les invités. Oui, nou ena deux invités ce soir à travers les ondes. Il s'agit de Sylvain Kalicharan et Tidor Jackson, ki pou la avek nou dan kelke segonn. Donk voilà, mo bizin avoy li, kouma nou dir, nou bizin met nou ti kamera nimero 2, koumsa nou kapav al koz avek Sylvain Kalicharan et bien sûr avec monsieur, comment il s'appelle, monsieur Tidor Jackson. Nou pou al zis tou direkteman avek enn ti piblisite. Apre la, nou pou al direkteman ver Lil Moris avek Sylvain Kalicharan. Mo Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Et voilà, nou ena Sylvain Kalicharan, nou dir Sylvain Kalicharan, et bien sûr avek Tidor Jackson, nou dir zot bonsoir et bienvenue à travers les ondes. Ki manier, ki manier bann zom, mo bizin dir, ki manier, korek? Bonswar. Korek, trankil. Bonswar, Mister J. Bonswar tou bann oditer, oditris ki depi normal brake lor emision Mister J. Voilà, bonswar zot tou. Et voilà, ekout, voilà, Tidor, nou bizin dir twa enn felisitasion pou to ti sante Avoye Sega. Alor, donk, sa pe bat plin par isi, sa pe bat plin par isi, donk ena boukou dimoun ki apresie li. E rakont mwa enn tipe lavantir de Avoye Sega. Ah, lavantir de Avoye Sega, enn rev. Enn rev, enn rev ki'nn realize. Me nou pa ankor termine, parski nou fek koumanse. Me pou et fran, lavantir ti mari serye, li mari serye, e enn zafer, me pou enn premie fwa, li ti ase difisil pou mwa. Me pou inn ariv ziska la, zordi, tou inn bien koumanse. Me ziska prezan, tou ankor pe bien pase. To'nn dir enn zoli mo la, enn zoli mo, me anmemtan, enn vilin mo, difisil. Rakont mwa enpe sa zafer ki to'nn dir mwa, enpe difisil la. Parski li pa ti fasil pou fer premie single, hein. Wi, me sa, mo kone ki difikilte to'nn gagne ladan. Eski dan lekritir, dan lamizik, dan studio, mwa, enn zenn to pe rant dan lamizik, donk to difikilte, to bizin fer lezot kone ki difikilte ki ena ladan. Wi, me toudabor pou koumanse, pou gagn enn studio, pou, kouma dir, aksepte anrezistre mwa, li pa ti fasil. Me tousala, tou, inn resi ariv ziska la, ki gras a mo gran frer, Sylvain Kalicharan, ki, kan mo'nn vinn tap so laport, mo'nn demann so led, li pa'nn refiz mwa, li tann mwa lame. Me inn ariv la, se, apre, ena, mersi a Misie Jonathan Besrel ki'nn met so konfians, ki'nn aksepte pou fer sa recording la. E dan studio, pou et fran, pou enn zenn ki premie fwa mo pe rant dan enn studio pou fer enn travay koumsa, ki, li pa ti ase fasil pou trouve kot enn laranzman ete, kot enn tan, e pou ki sa inn gagn sa kouler la, zordi, ankor enn fwa, mo dir gran mersi, mo'nn gagn lasans ki mo'nn ena enn lom kouma Sylvain Kalicharan, ki'nn donn mwa, ki'nn gid mwa depi koumansman e ziska klip. E wi, mo'nn get klip la, e bien sirtou bann oditer, oditris, si zot anvi al get sa ti klip la, zot kapav al Tidor Jackson, e bien sir, le klip la apel Avoye Sega. Alor donk, voilà, e personelman, lekritir de Avoye Sega, to'nn fer li par tomem, ouswa to finn, ena dimoun ki'nn ed twa dan sa lekritir la? Anfet, lekritir, li ti koumanse, se enn listwar veki dan lakour kot mwa, ant fami. Dayer, pou trouve bann non ki mo'nn site ladan, se bann dimoun ki ti prezan. Me pou terminn li, mo'nn gagn koudme Sylvain Kalicharan ki akote mwa. Se li ki'nn donn mwa koudme pou pofinn zafer la, mwa mem li dan so kouler, dan so gou. ki kouma li ete zordi, kouma zot kapav tann li. Donn li enn lafin. Se gras a sa koudme. Donn li enn lafin, donn li enn lafin dan sante la. E donk, vwala. Me avan nou kontigne, les nou fer nou bann oditer e bann oditris ekout li. Eski to anvi zot ekout li avek le video ansam, avek le klip, ouswa to anvi fer zot ekout li zis audio? Sa, se to swa. Me mo panse, nou ti kapav donn zot li avek video la. Ok, pa de problem. Avek plezir. Sa, parski mo les twa le swa. Mo les twa, la, les nou fer zot ekout li e an mem tan vizionn li atraver le klip de Avoye Sega de Tidor Jackson. On y va. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. Avoye mo frer, avoye mo ser, kan to tann la promo, to bizin dans sa sega. Avoye mo frer, avoye mo ser, kan to tann la promo, to bizin dans sa sega. Bien lontan mo rapel, ler sega ti pe zwe, nou ti alim enn dife, sof la promo pou bate. Henri Ravanne dan lame, san ti met so lavwa. La Bernicia, o so zip sega li dan ta. Avoye mo frer, avoye mo ser, kan to tann la promo, to bizin dans sa sega. Avoye mo frer, avoye mo ser, kan to tann la promo, to bizin dans sa sega. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. O sega deroule, fason nou ti amize, tou vwazin galoupe vinn gete. Ravann la ti koze, kan Henri sizone, gro lanbians, tou dimoun ti zwaye. Zan ti met so lavwa, ti ena mete tou larenn laflam, ti fer nou flanbe. Sega la roule, mem tan ki nou ena baka, ziska gramatin nou danse. O sega deroule, fason nou ti amize, tou vwazin galoupe vinn gete. Ravann la ti koze, kan Henri sizone, gro lanbians, tou dimoun ti zwaye. Zan ti met so lavwa, ti ena mete tou larenn laflam, ti fer nou flanbe. Sega la roule, mem tan ki nou ena baka, ziska gramatin nou danse. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. Sur Mau Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mau Radio. Finn ekout li, zot finn ekout li an an audio e video an mem tan. Mo espere ki zot finn apresie li. Donk, vwala. E Tidor, donk, premie fwa osi to'nn rant dan studio, to'nn fer enn recording, e premie fwa to pe fer enn video, enn clip. Alor, kouma to'nn vinn akter, kouma sa inn pase? Dir mwa enn kou. Pou et fran, li pa ti ase fasil, vi ki mo pa ti abitie devan kamera. Me touzour, Maestro inn dan kwin mwa, inn gid mwa de kouma bizin fer, ki bizin fer, kot bizin fer laksion, kot pa bizin fer laksion. Non, be sa dimoun ki pe fer video la, li pa dir twa li, Sylvain ki dir twa tou, sa dimoun ki pe fer video la, ki li pe get twa dan so lang de video, li bizin dir twa, fer sa, fer sa, fer sa, fer sa, non? Non, li dir mwa. Me avek lespri enn dimoun ki li deza souvan devan lakamera, li kone kouma sa pase, e li kone kot ki pe manke, kone ki bizin azoute, ki bizin tire, ki, sa, mo pa dir ki li pa'nn partaz so lespri, li bien partaz, li bien ed nou. Me mersi ankor enn fwa, ki mo pa pou aret dir. Non, me mersi, enn zafer, mersi, enn zafer ki nou pa kapav aret dir sa, parski kan enn dimoun li la, li'nn fer so mie pou twa. Ziska lafin di zour, to pou dir mersi, me a lafin di zour, mo panse ki enn zour to bizin sanz sa mo mersi la, met enn lot mo inpe pli inportan ki mersi, koumsa, to konpran? Se sa, se sir. Parski mersi la, li vinn tro enn ti mo, vitfe, mersi, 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 mersi. Donk, bizin met enn lot mo ki inpe pli gro ki mersi. Donk, mo espere ki enn zour to pou invant li, to pou met li la. On ne sait jamais, kikfwa nou kapav gagn li dan enn sega, hein, on ne sait jamais. Alor donk, vwala, Tidor, e sa fer plezir, sa fer plezir ki to'nn demar to karyer mizikal. Me twa, kan to pe ekout bann sega, ke se swa enn sega de ninport ki santer, hein, mo pa dir twa sa dimoun ki akote de twa la, non, mo pe dir twa an antie, hein, kan to ekout bann sega, bann sega, parfwa to arive, to dir twa koumsa, "Eh, sa enn mari sega, ena zoli parol la, mo ti a voudre mwa ki kre enn zafer koumsa." Ki sega sa? Waw. Pou et fran, ena boukou. Non, dan sa boukou la, swazir enn ki dir, "Mo ti a kontan mwa ki ti kre sa, mo ti a kontan mwa ki ti sant sa." Dizon, mo met Jason Lésus, dizon. Wi, be, ki sante sa? Ki sante Jason Lésus ki ti dir, "Wi, mwa ki ti a kontan fer enn sante koumsa, mwa ki ti a kontan fer enn sante koumsa"? Ena enn morso ki li fek fer tou dernieman, li ek Madi Madi. Sinserman. Morso la apel Sinserman. Sinserman, exakteman. Vwala. Alor, to ti a kontan, twa ki ti ekrir sa, twa ki ti sant sa. Be, eski to panse ki enn sante koumsa, kouma to'nn ekout li, eski to panse ki sa pou dir twa koumsa, "Wi, mo bizin asize kalkile, fer enn ti morso dan sa kalib la, dan sa kalite la"? Me wi. Me wi, tro souvan mo reflesi lor la. Souvan to reflesi lor la. Apar sa, to ena, parski parfwa arive, to ekout bann sante, to dir koumsa, "Wi, sa ti sante la, mari serye, ah, mo ti a kontan mwa ki sant sa, mo ti a kontan mwa ki ti ekrir enn sante koumsa." Me malerezman, pa twa ki'nn fer li, me to'nn apresie li. Me la, li donn twa enn semin, enn semin kot to anvi ale, petet dan to lamizik. To konpran? Ah, se sir, wi. Alor donk, vwala. E to kote mizikal, twa mem, twa, personelman, kot to le ale avek to lamizik? Eski to le res dan le sistem folklorik, sega, ouswa to le al enn tipe dan kote romantik, enn tipe pli kalm, pli dou, ki to le fer vreman? Mo le, pou lemoman, mo ankor tourn mwa zis dan sega. Me wi, mo espere, pa pou lemoman, mo espere ki to reste dan sega. Mo espere ki to pou ameliore dan sega. To konpran? Mo pa le, on dirait, to al fer, sipa ki zafer lot par isi, par laba, boum, bam, bam, mo le to res dan sega, parski sa, se to kouler. Donk, parski se sa kot, si to le dimoun, le piblik morisien, pe inport kot sa, dan lil Moris, an deor de lil Moris, e sirtou ceux qui sont en dehors de l'île Maurice, kan to pou donn zot sa sega la, kot to pou pli apresie. Parski sa, se to kouler, se twa. Sa se to kouler, se twa, si to pa sant enn reggae, mo pa anpes twa sant enn reggae, mo pa anpes twa sant enn zouk, mo pa anpes twa sant enn konpa, mo pa anpes twa sant nanye, me li pa to kouler, li pa twa. Sa se sir, wi. To konpran? Kouma to ena avoy sega la, to bizin kontign avoy sega la, la. Wi. Be, eski to ena enn tit ki pou ena dan to lespri, ki pou ena, anfin, ki pa dan to lespri, anfin, ki la prezan, ki to pou lanse tre biento, to deziem sante, to deziem single? Yes, deza fini pare, nou pe travay lor klip. Non. Nou res touzour dan sega, kouma dir, nou dan sega, nou ankor dan sega. Be wi, me nou pena lot, nou. Nou ena zis sega. Nou pena lot, mwa, mo pa pe trouv lot, mwa, mo pe trouv zis sega, mwa. Sega. Wi, si to enn santer morisien, si to pa sant sega, to pa enn santer morisien, non? To kapav koz kreol, to kapav koz kreol morisien, to kapav sant kreol morisien, e si to pa pe sant li sega, to pa morisien. Wi, sa se sir. Vwala. Alor donk, vwala. Eski to ena enn tit ki to ena dan to lespri ki pou ena la prosenn single de Misie Tidar? Wi, bien sir. Alor, eski to kapav dir nou li, sa to le gard li enn sekre? Mwa, mo ti a kontan to dir nou, koumsa nou kapav atann li. To kone, kan to gagn enn tit dan, to met enn tit dan lespri, dan mo lespri sirtou, e dan lespri bann piblik, bann piblik pou rod tit la, la, to bizin travay for for la. Mo prefer ki nou atann, parski li pa tro lontan, li pa tro lwin la. Non, me mo pa, be akoz li pre la, mo pe dir twa. Si li ti lwin, mo pa ti pou dimann twa le tit, mwa. Akoz li pre, parski bann la dir, "Ey, we, li fini dir tit la, tit la, gete, se pa ki zafer." Be, nou pe atann sa, nou pe atann sa la, dan 2 semenn, dan 2 mwa, dan 3 mwa, li bizin vini. Me, la, nou pe revini avek enn nouvo klip, enn touzour sega mem, nou al dans sega laba. Ok. Kouma li apele, redir? Mo kapti sa bien. Nou al dans sega laba. Nou al dans sega laba. Nou al dans sega laba. Bon, be laba la, kot sa, sa? Dan to landrwa, savedir to pa kapav dan to landrwa la, to sorti dan to landrwa, to pe al enn lot plas la, kot sa, sa, to pe al dans sega la? Me, kot sega zwe, exakteman. Kot sega zwe partou. Hein? Kot sega zwe, ousa to anvi al dans sega laba aletranze, to le al dans sega, mo pa kone, non, to sorti dan to landrwa kot to reste, si pa Sainte-Croix, si pa Roche Bois, si pa Batterie Cassée, to pe sorti la, to pe al dans sega Rivière du Rempart, to pe al dans sega, ah, mo pa kone, mwa. Wi, kote, non, kot sega la, kot sega la, apel nou, nou al dans sega. Ok. Ale, korek, alor. Me si mo kapav, dan mo tann son avan, mo pou ale, mo al dans sega. Ok. Alor, donk, vwala. E donk, mo konpran twa tre bien, savedir, nou pe atann li pou nou al dans sega. Mwa osi, mo vinn dans sega ansam. To permet mwa ale la? La bienveni. Korek, alor. Alor, donk, vwala, seki mwa, mo pou taler. Sylvain Calligeral, mo dir twa bonswar e bienveni. Bonswar, Mister J, bonswar, bann oditer, ankor enn kou. Wi. E alor, vwala. Vwala, mwa, sa fer plezir ki, sa fer lontan nou pa zwenn, hein, se touzour Radio Mister J. Be wi, be wi. Me la, mwa, seki mo pe anvi demann twa, kouma sa ti zenn garson la akote de twa. Alor donk, seki mo anvi kone, mwa, personelman, etan done ki an se moman, mo kapav dir, to pe gid li, to pe mantor li, e bien sir, to bizin finn trouv li avan. Lerla to dir, "Wi, be sa piti la ena enn potansiel, sa piti la ena kwa, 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 ninport kwa." Alor donk, pou mwa, personelman. Non, me pou et fran, pou et fran, sa mo pou propoze, pou et fran, non. Mo pa ti konn li, mwa. Wi. Ah non, non, mo pe dir twa, parski kan to pa ti konn li, vwala, to kapav pa ti konn mwa, me selman tonton mwa pe trap enn ti lagitar, sipa tonton mwa pe trap enn ti ravann, mo ti enn ti lavan, mo ti enn kiksoz. Get, mo rakont enn zistwar. Enn zistwar, enn zenn garson alepok, pe pran so ti lagitar, li pe zwe, zwe. Kan li pe zwe, zwe, bann dimoun pase, tann li pe sante, pe dir, "Ey, to bizin met sa, to bizin anrezistre sa." E sa sega ti apel Fami. To kone kisannla sant sa? Sylvain Calligeral, non? Vwala. Right? To ti pe asize dan gran lari, to ti pe sant sa ek to ti lagitar, bann dimoun ki ti pe pase, bann, "Ey, Sylvain, enn mo mari morso la." To bizin fer sa. Fami, napa nou larm koule. Ben, ou konpran? Bann dimoun dir, "Eh, Sylvain, to bizin fer sa, enn mari zoli ti sega to pe sante la, e mari tousan tou." Be to osi parey, kikfwa tonn trouv Tidor ek so lagitar, tonn trouv li pe sante avoye sega, sipa ki tonn trouv li pe sante. Non, be Tidor, li, ofet, mo pa, kouma mo dir, be dan frer, se mwa dernie. Dan set frer, se mwa ki dernie la. Apre, lezot pli aze ki mwa. Be Tidor, mo krwaz li koumsa, parski Ti Kali, toultan mo trouv li vini avek enn boug, be toultan li sanz kamarad, toultan li sanz kamarad, enn moman done, li ti koumans amenn Tidor devan laport, li ti pe koumans vini, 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 vini. Be mo dir, be Kali so kamarad sa, mo gran frer so kamarad, be ok, se bon. Ziska enn zour, Tidor ti vini la, li ti enn lagitar, li pe kas enn bout dan zardin. Li ti enn lagitar dan so box oto, li koumans grate. Lerla ki mo pe get gete, la ki Kali pe dir mwa, to konn li, mo dir li non. Lerla pe dir mwa, nou kouzin sa. Me vre Tidor se mo kouzin. De kote mo papa. Wi, vwala, be apre mo la aprann ki li enn fami. Me li, dir mwa, li ti konn sa, li, be se mwa, li, malgre li pli piti ki mwa, li ti konn sa, so gran patron dir li, li. Be, letan mo get li, nou koumans asize, nou koz koze, epi sa kout lagitar ki nou zwe dan zardin la, sa inn fer enn, kouma nou dir sa? Ay la. E vwala. Nou kole. Nou kole koumsa. E vwala, se sa mo bizin. Nou kole, epi apre, seki mo apresie, seki mo apresie avek li, parmi tou bann zenn ki mo pa pou sit non, pa pou pa fer konfizion. Parmi tou bann zenn la, ki mo'nn eseye travay, ki bann, bon, ena ki fer, si to anvi, apre demin, zot sanz koze, apre zot revini, apre, li pa li, lamizik pa fer koumsa, ou konpran. Me Tidor, li, kouma si mo'nn apresie avek li, zour mo'nn asize ar li dan zardin, kan mo'nn koz, kan li koz lamizik, kan mem, dir mwa, mo ti kav ed li, mo dir li wi. Boug la, toulezour li get mwa, ziska zordi. Ok. Toulezour boug la kote mwa. Me li montre mwa ki vremem li anvi. Me li donn mwa kouraz pou travay avek li. Me mo pa desi, mo pa desevwar mwa, me okontrer, mo partaz mo konesans avek enn zenn, me vwala, se mwa. Me wi, wi, non, se bien, se bien. Parski mo anvi kone kouma sa relasion la inn vini. E parski to bizin trouv enn potansiel dan Tidor Jackson, Tidor Jackson, to bizin trouv enn potansiel dan li pou dir koumsa, e nou bizin al delavan, nou bizin fer sa, nou bizin fer sa, nou bizin al delavan. Vwala, to konpran? Be mwa, to osi parey. Parey, mwa, to osi parey. Se sa ki mo rakont ou. Ou kone mwa, kan premie fwa li ti vini avek so lagitar, mo repet sa koze la. Letan li ti montre mwa, bon, li ti koumans zwe. Li amenn so lagitar, li koumans zwe, koumsa dan zardin, li, be se mwa, mo ti trouve bann zafer ki enpe defayans. Mo pa kone, mo ena grad profeser, non. Me mo kone enpe lamizik. Kanmem. Me letan li vini, la, mo explik li, mo dir li, sa pa ankor li, to koriz sa, to koriz sa, to koriz sa. Me lerla ki antre, sa, li koumans sinkronize, parski sa zour la, li ti pe rod enn dimoun pou koriz li mem. Seki mo pa ti kone la, mwa. Ok, ti pe rod enn... Letan mo dir li, pa ankor li, to ti kav koriz sa, to ti kav koriz sa, kifer to fer li koumsa, to ti kav fer koumsa. Me depi sa, nou koumans sinkronize. Li dir mwa, ah, be si, eski kav vinn get mwa demin, mo dir li, ok. Be, ale demin, toulezour, la. Ok. Wi, be seki, pou revinn lor kestion, pou mo rann ou repons, seki pli interes mwa, parski li montre mwa ki vremem li interese. Sa. Interese. Vwala, sa repons. Non, wi, me se pa, non, ena boukou dimoun ki interese. Ena boukou dimoun ki interese, me mwa, personelman, parfwa, kan mo trouv enn dimoun interese, wi, me selman li, to pa trouv potansiel la ladan. Li pa ena potansiel. Me li interese, anmemtan, to trouve ki li ena potansiel d'aller plus de l'avant. Se sa. Non, be, ou kone, Mister J, anfin, ena bann, boukou zelev atraver emision, petet ki enn zour kan tourn emision la, kapav ena pe gete isi emision la. Me mo pou dir ou fran, ofet, mwa, mo finn ena grad profeser o nivo vokal, ki zame mo dir, parski gouvernman kone. Ena boukou bann zelev, si enn ta mo finn aprann kouma sante, kouma swiv. Me vwala, me avek Tidor, kan mo koumans travay ar li, li la, li akote mwa, li pa ti koumsa. E sinpleman ki antre avek so ameliorasion ki pe fer, avek so latet dir ki li ete, ki fer mo dir li enn latet dir, parski li enn foul fonse. Ok. Ou donn li enn travay, malgre travay la dir, demin li pou sey reponn li bien. Li persevere. Parski li pa dormi aswar la, li pou al travay li. Li pou persevere. Wi, se sa ki persevere. Kouraz pou travay bien. Wi, se bien, se bien. Wi, vwala, persevere. Li fonse. Bann fighter, kouma nou dir. Etan done Tidor la, mo vinn avek twa, Tidor, voilà. Me sa enn kou la, twa, sa enn kou la, to gagn enn dimoun, enn to mantor, enn dimoun ki pe gid twa, enn dimoun ki pas dan le bon kote, dan le move kote de la mizik morisienn, li konn tou sort, li konn tou sort kouler, li konn boukou de soz. E twa, personelman, ki to resanti kan sa dimoun la pe ed twa, kan sa dimoun la pe dir twa, non, pa fer sa koumsa, parski parfwa enn dimoun kapav dir, e, pa fer sa koumsa. Ena dimoun pou dir, "Ey, ki li kone li? Mwa, se pou mwa, ha." To konpran? Sa arive, hein, sa arive. To konpran? Parski ena boukou ki abandone parski zot pa ekout lezot, to konpran? Alor, twa, personelman, to pe gagn enn gid kouma Sylvain, ki finn la, mo panse Sylvain gagn 30, 31 ou 32 an de karyer deza. Alor, si mo pa tronpe, e... Petet plis, hein. Non, bon, 32 an, mo panse. Petet plis. Li pa konte, li pa konte. Wi. Wi, kapav, wi, petet. Lao 30, se bon, wi. Wi, lao 30, bien sir. Lao 30, lao 30, se bon. Wi. Voilà, me kouma mo pe dir, wi, kontign koze, Michel. Kouma mo pe dir, se ke pou mwa, pou twa personelman, kouma to resanti twa, eski to santi twa, wi, sa boug la pe ed mwa, lot pe ed mwa, mo mari serye, e eski to, zame inn arive to enn sap lokal, sipa to dir, "Ey, mo plin ar la mwa." Rakonte. Non. Si mo dir mo plin ar sa, savedir mo pa anvi al delavan. Parski mwa, dan mo latet, dan mo proze, mo anvi fer sa, mo anvi fer lamizik. Me mo pa swazir pou fer li zis pou enn ti moman la, aster la. Pa fer li pou 2 mwa, 3 mwa, apre mo arete, non. Dan mo latet, se ki mo anvi fer li. Dime apre dime, mo kapav konstrir enn karyer, parey kouma, nou pran lexanp lor Sylvain, kouma li la. Dime apre dime, mo kapav, mo resi pa ariv 30 an, 35 an karyer, mo fer lamizik. Eh wi, bien sir, parski twa, ou sans la, mo swete ki sa pou kontigne, mo swete ki sa pou kontigne an sega. E to bann konpozision pou fer dimoun egrir, pa pou ena bann kiksoz ki deranz lezorey, lezorey de mama, lezorey de papa, de zanfan, de granmer, granper, tou. E mo swete kan to pou donn sa son la, son la li pou serye. Son la li pou serye. Alor donk se pou sa ki mo dir, bann zenn kouma twa, zot pe koumanse dan lamizik, alor zot amenn enn bon vibe, enn bon vibe kote parol. Lamizik la, li pou la, li parol la ki bizin inportan la. Ki pe amone, kouma pou fer sa la, kouma pou fer sa zafer la, travay, kouma, e anmemtan, to bann parol, kan to fer, to gagn boukou respe di piblik. To konpran? Parski la, ena dimoun met enn kalite parol, la, li pa gagn respe, va dir, "Ey, sa boug la pe koz ninport, pe sant ninport dan so sante," to konpran? Me li pena okenn respe. Wi. Ena respe zis pou 0.5% respe de so bann dimoun ki kontan lamizik. Me leres, li pena okenn respe, to konpran? Alor, pou mwa, lamizik, se kiksoz ki to bizin fer, fer dimoun respekte twa. Koumsa, dimoun ekout kiksoz de bien, sa ki to pe sante. E koumsa, to pou al delavan. Sinon, to pa pou al delavan ditou. Donk, vwala. Mo swet twa boukou de sans. Mo espere ki mwa osi, mo pou vinn dans sa sega la kot to pe ale. Kot to pe al dans sa sega la, laba, mo espere mwa osi, mo pou dans, mo pou vini, mo pou vinn zwenn twa, mo pou vinn zwenn twa enn zour. E aster la, ki satisfaksion ki to... Mo bizin ta laba mem, selman. Me ki satisfaksion to ena? Aster la, ki satisfaksion to ena, ki satisfaksion to ena, kouma dir, ki to'nn fer sa premie single la, e kouma to trouv li ete, kouma to trouv bann dimoun, bann feedback ki to pe gagne avek bann dimoun ki'nn ekout li, bann dimoun ki'nn apresie li, et cetera, et cetera. Ki lankourazman to'nn gagne avek sa premie single la? Pou et fran, mo'nn gagn boukou, boukou, boukou lankourazman. E ena ki ziska zordi mem, ziska prezan, pa konbien de zane, mem ziska prezan, li dir mwa, twa ki pe sante la, to'nn sante, to'nn sante, parski toulezour, zot ti konn mwa toulezour, nou ti zwenn toulezour, me depi enn sertenn letan, ki mo pa zwenn avek sa bann dimoun ki pe dir mwa sa la. Toulezour, mo zis avek Sylvain. Me enn kou zot ki'nn trouv mwa, mo fer enn single, e twa ki pe sante la. Non, pa twa sa. Ok. Boukou, boukou. Sa, li ariv boukou koumsa. Donk, to'nn gagn sirpriz. To'nn gagn enn sirpriz. Ok. Alor, donk, se bien. Alor, donk, e vwala, se la, mo remersi twa boukou pou tou letan ki to'nn vinn la. Donk, nou pou rezwe sa ti sante ki apel Avoye Sega la. Nou pou remet video la, nou fer bann dimoun la reget li. Apre lerla, nou retourne, nou koz avek Sylvain Kalicharan. Les mwa al ekout, les mwa al reget sa video la. Nou fer zot reget li e reekout li atantivman. Se parti. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. Avoye mo frer, avoye mo ser, kan to tann lapromo, to bizin dans sa sega. Avoye mo frer, avoye mo ser, kan to tann lapromo, to bizin dans sa sega. Bien lontan mo rapel, ler sega ti pe zwe, nou ti alim enn dife, sof lapromo pou bate. Henri Ravanne dan lame, Zan ti met so lavwa. La Bernicia, o so zip sega li dan ta. Avoye mo frer, avoye mo ser, kan to tann lapromo, to bizin dans sa sega. Avoye mo frer, avoye mo ser, kan to tann lapromo, to bizin dans sa sega. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. O sega deroule, fason nou ti amize, tou vwazin galoupe vinn gete. Ravann la ti koze, kan Henri VI sone, gro lanbians, tou dimoun ti zwaye. Zan ti met so lavwa, Tina mete tou larenn, laflam ti fer nou flanbe. Sega la roule, mem tan ki nou ena baka, ziska gramatin nou danse. O sega deroule, fason nou ti amize, tou vwazin galoupe vinn gete. Ravann la ti koze, kan Henri VI sone, gro lanbians, tou dimoun ti zwaye. Zan ti met so lavwa, Tina mete tou larenn, laflam ti fer nou flanbe. Sega la roule, mem tan ki nou ena baka, ziska gramatin nou danse. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. Tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, tiliwa tilili sega, dans sa sega. E vwala, nou de retour avek les invités de ce soir, Tidor e bien sir Sylvain Kalicharan. Me avan nou koz avek Sylvain Kalicharan, mo donn la enn ti lokazion a Tidor dir mwa limem personelman, avan mo koz avek Sylvain, ki sante twa to ti a kontan mo zwe de Sylvain avan mo akeyir Sylvain sur le plateau, kan mo koumans, avan mo koz avek Sylvain? Li deza sur le plateau, mo pa bizin invit li, me avan mo koz avek li, ki sante to ti a kontan mo zwe pou li, avan mo koumans koz ek li? Pou et fran, sa dernie morso nou kone, nou fer, mo'nn trouv devan mo lizie, nou fer Pasians Lamour. Pasians Lamour. Ok, pa de problem, nou rod Pasians Lamour la, nou zwe li toutswit. E an video ouswa to le li zis soz, zis an audio ouswa an video? Audio. An audio. Audio, audio. Audio. Ok, mo zwe li an audio, pa de problem. Voilà, les invités, zot finn, pardon, pa les invités, les auditeurs. E voilà, nou pou al zwe sa ti sante de Pasians Lamour de Sylvain Kalicharan e finn demande par Tidor Jackson. E zis apre sa, nou koz avek Sylvain. Voilà. Atraver to regar, mo trouv sime nou lavenir. Donn mwa kouraz ankor pou reisi. Tou seki finn promet, ansam nou pou realize. Toulede, si to pou ena pasians, osi to fer mwa konfians. Donn lasirans, nou lamour li pou dire. Pa les personn divize seki nou de finn koumanse. We, oh, la, la, la. Lamour, si to ena konfians, nou pou arive. Lamour, viv avek pasians, nou pou ere. Hey! Lamour, si to ena konfians, nou pou arive. Lamour, viv avek pasians, nou pou ere. Fodre pa to dekouraze kan lamour pa pou arive. Lame dan lame, ansam nou pou afronte. Fer prev nou solidite, pe inport ki pou arive, nou pou reziste. Konsolid lamour an krwayans, nou fight pou so lexistans. Pou sa bann ki krwar nou pe patine, anou viv nou lavi, viv nou lamour, nou viv pou nou ere. Lamour, si to ena konfians, nou pou arive. Lamour, viv avek pasians pou nou ere. Lamour, si nou ena konfians, nou pou arive. Kan lamour viv avek pasians, nou pou ere. Oh, la, la, la. Viva lamour, pasians nou lamour. Découvrez Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. E vwala, nou finn ekout Patience Lamour de Sylvain Kalicharan. Donk, vwala, mo dir Sylvain, sali, ki manier, garson? Sa vinn serye, to ti poulin akote de twa. Alor, donk, inn ariv ler pou mo koz avek twa. Alor, donk, rakont mwa twa, laz ki to ti ena, mem laz ek sa garson la, letan to ti koumans fer lamizik. Rakont mwa enn tipe sa bann ti epizod di pase la. Avek li? Non, pa avek li. Letan twa to ti ena so laz. Twa, non, twa, letan twa to ti ena so laz, to ti pe koumanse dan lamizik. Mo panse, be kan mo travay ar li, defwa mo pans mwa, mwa. Me, bon, non, me souvan, souvan, se mwa, souvan, me se mwa, zordi, gras a ou emision, mo pe dir li, zame mo dir li akoz la. Ena boukou zafer ki mo fer pou li. Mo pa pe fer dan lot manier, non. Mo panse toultan kan mo pe ed li, kouma dir. Ok. Wi, parski mwa osi, pa ti evidan pou, kouma taler Jackson inn bien dir li. Li bien enn debitan dan lamizik, me li pa fasil pou gagn premie pa dan lamizik, li pa evidan. Parski tou seki konn sime, zot kone kouma sa pase, zot. Wi, me, apre, bous bann pa deryer. Me, vwala, me mo pa arete dimoun la, parski mwa osi, ti ena enn dimoun ti ed mwa, kouma mo pou dir, ti ena Tikali alepok, ti ena Zex Minerve, ti ena Mario Justin, ti ena Tian Corentin. Bann dimoun, sirtou Tian, ki premie fwa, inn fer mwa anrezistre, rant dan enn, kouma dir, dan enn studio pou anrezistre. E vwala, me zordi, si inn ariv mo tour, si mo bizin fer li pou lezot, mo pa santi mo leker gro, okontrer, mo fer avek leker ouver. Me se mo kontan ankor. Ou pe travay ek enn dimoun ki ekoute. Vwala. Enn dimoun ki pe anvi al de lavan, enn dimoun ki pe persevere. Me la, vwala, vwala. Me la, to'nn sot mo bato la, parski mwa, mo pe dir twa rakont to lepok. Letan to ti sa laz la, e kouma to ti trouv li, fasilman, difisilman, mo pa kone. Se sa ki mo pe anvi kone. Se sa, mo bien, mo panse, wi, mo panse mo rakont li, me se mem inpe an bref, mo eklersi bien. Me dan letan, kan mwa, mo ti fer lamizik, mo rapel, mo ti ena, mo pa rapel laz la, me se mwa, mo ti zenn, bien, bien zenn, normal. Mo rapel, mo ti al poz mo bann, alepok, al ti roulo kaset. Ale al poz kot prodikter, ena prodikter pe get mwa de gos a drwat, mwa pa figir. E, to enn santer, twa. E, al kouri sa, al kouri sa, be kouma mo redir ankor, gras a Tian, ki'nn resi, anmemtan ki an pasan, mo remersi Meli Melo. Premie dimoun ki nou oze met larzan antre pou antre, investi lor enn santer ki pa kone. Me Tian inn fer so maximum. Me vwala. Ok. Me kan nou koumanse, mo dir mersi piblik, e mo dir mersi tou bann media, tou bann radio. Ziska zordi, osi mo dir ou mersi isi, parski ziska zordi ou ankor pe soutenir mwa atraver emision nou pe fer la. Me serye, parski bann fans, san zot, enn artis, li pa vo nanye. Si nou pe koze taler, nou pe koz 30 an, nou pa pe kone, se pa 35 an, nou pa pe tro kone, parski nou pa'nn konte. Me selman nou kone la ou 30 an. Mwa, mo kone 32 an. Me si mo ti pe sante, si personn pa ti pe ekoute, mo pa ti pou konn sante. Me se zot ki donn mwa kouraz la, mo dir zot mersi boukou. Me tan ki mo pou vivan, mo pou sant pou zot. Vwala, li koumsa. Enn angazman ki mo pran. Epi osi, seki mo ti kontan, wi, par la, par la, par la, par la. Nou pa tro konte, se bon. Me li par la, linportans ki, bon, nou ankor pe zwe, nou ankor pe sante, vwala. Nou dir, nou ti, mo pa dir manev, parski manev lamizik pena. Manev lamizik pena. Wi, me atann, me mwa, mo panse to pe gagn mwa an retar selman la, hein. Mo pa tro sir si to pe gagn mwa an retar, parski mo toultan, mo dir, wi, non, kot ou pena retar, kot ou pena retar. Mo pa kone, non, kikfwa kot twa ki zot pe gagn retar kot twa, zafer nou toulede pe gagn retar la. Donk nou bizin fer atansion la, hein. Alor donk, parski to'nn koz enn zafer ki mo ti'nn koze, me li'nn revini, me se pa grav. Alor donk, pou mwa, personelman, zenn Sylvain Kalicharan, mem az ke Tidor, li'nn pran enn plim, enn kaye, apre li'nn pran so lagitar, li'nn sante, li'nn ekrir bann mo. Ki sa premie kiksoz ki to'nn ekrir? Ou pe koz avek Tidor la? Non, mo pe koz ek twa la. Mo, twa, mo dir twa, letan to ti dan laz, Tidor, letan to premie konpozision, les mo remet li dan enn zafer pli fasil. Ki premie konpozision, ki premie pozision to'nn pran plim ek papie ek to lagitar, to'nn ekrir to premie sante, ki sete kwa? Eh, mwa! Mo ti fer enn sante enn fwa. Savedir, mo ti ena bann 16 an, 17 an, par la, anviron. Oh, wi, enn bon panse. Savedir, nou ti gagn, kouma apel, kout foud, nou tom 35, nou tom gate, wi, san ki 35 la kone, se vre. Parski pena power, me alepok la, pa al koze. Ok. Me sa pa tou li. Lerla, dousman, dousman, arive, nou resi koumans koz kole, nou koumans kwadre. Mo resi trouv enn fason koste, koste ar li. Lerla, arive enn moman done, mo ti al kone ki ti al soti Pointe, li, be korek. E mwa, pou mwa, sa ti bles mwa, be mo ti ekrir sa premie sega la. Dapre mo get twa lor to sourir, to bote lor to lamor, sa se mo premie tit. Parski samem tit ki deklans tou, tou. Enn mal inn fer enn bien pou mwa. Ok, e se... Parski mo rapel alepok la, mo ti fek koumans aprann zwe lagitar. E Kali toultan ti pe dir mwa, "E, sant pou twa," be mwa ki mo kone, mo pe aprann bann Michael Jackson, li dir mwa, mo pe montre mwa lakor, mwa, mo kone, mo kontan Michael Jackson, bon, alepok la. Mo ti al pas de Michael Jackson. Ziska ler, hein. Wi. E dir mwa, "E, sant seki dan to leker, sant seki dan to leker." E, seki dan mo leker ti vini kan mo ti plore lor lagitar. Et le titre, c'était quoi? Sot sote, ler mo ti, pou enn moman done, mo nepli atann, mo pa dir mwa ki mo pa kestion, mo anvi tann sa, non. Mo pa anvi tann sa, non, se pa sa. Enn moman done, mo trouv sa rigolo pou mwa. Wi, parski kan nou fini gagn matirite, be, nou al konpran, be, li arive, hein. E la, mo ti donn Désiré Victor sant. Désiré Victor ki ti sant li, se sa? Wi, Désiré Victor sant li. Samem mo pe dir, samem mo pe dir. Be les nou al ekout Désiré Victor avek la, samem, les nou al ekout Désiré Victor avek le titre de Sylvain Kalicharan, Sot sote. E vwala, les nou ekout li, apre nou retourn avek Sylvain. Yes, I am. Sa lavi la, nou pa pou kapav kontigne. Kan nou finn trouve noumem ant nou de la, pena nanye de mo gate. Mo ankor rapel, ler nou ti fek tom amoure. Mem enn minit distans, to ti dir to pa pou kapav san pase. Azordi zour, mo trouv twa rape sot sote. Li preferab gate, mo dir twa ki mo resanti dan mo leker. Lintansion ki mo ti ena anver twa, mo trouve pena lavenir, preferab nou diskontigne. Dapre mo get twa lor to sourir, to bote lor to lamor, tousala ti fer mwa plezir. Malgre sa to kontan sote, mo finn get twa lor to laparans. To trankil, to ena to bon bor. Mwa zame mo pa ti pou krwar, fode mo trouve an bode lizie, mo finn get twa lor to laparans. To trankil, to ena to bon bor. Mwa zame mo pa ti pou krwar, fode mo trouve an bode lizie, dapre mo get twa lor to sourir, to bote lor to lamor. Tousala ti fer mwa plezir, malgre sa to kontan sote. Sa lavi la, nou pa pou kapav kontigne. Kan nou finn trouve noumem ant nou de la, pena nanye de mo gate. Mo ankor rapel, ler nou ti fek tom amoure. Mem enn minit distans, to ti dir to pa pou kapav san pase. Azordi zour, mo trouv twa rape sot sote. Li preferab gate, mo dir twa ki mo resanti dan mo leker. Lintansion ki mo ti ena anver twa, mo trouve pena lavenir, preferab nou diskontigne. bote, zoli ti kreatir, zoli zanfan dimoun, me selman kontan sot sote. Mo refer mo lavi, mo rekoumans a zero. Avan mo pran desizion, mo bizin pran ransegnman. To finn gagn enn lot pou ranplas mwa, mo espere li pou konpran twa. Tou seki nouvo ki pli bon, fer bien atansion, dime pou tro tar, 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 ki ver sa to lavi. Mwa travay ki pas avan, bakanal sa to plezir, sa lavi la mo pa pou kapav, to finn gagn enn lot pou ranplas mwa. Mo espere li pou konpran twa. Tou seki nouvo ki pli bon, fer bien atansion, dime pou tro tar, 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 ki ver sa to lavi. Mwa travay ki pas avan, bakanal sa to plezir, sa lavi la mo pa pou kapav, dapre Bondie, twa lor to sourir, to bote lor to lamars, tousala ti fer mwa plezir, malgre sa to kontan sot. Nou zwe sot sote, e vwala, nou zwe sot sote. Aster la, ki premie sante ki twa to finn sante? Ki to finn ekrir, to finn ekrir, to finn interpret tomem. Wi, apre sot sote, sot sote, se premie disk ki ena enn bles mo leker, mo'nn sante alepok la, zot kapav ri, wi, la, ey, kisannla ti plore kan ti zenn? Me ti plore vre. Parski lamour ti sinser alepok la. Vwala, ti koumsa. Vwala. Me deziem morso mo ti ekrir, Zanfan dan tristes. Mo rapel alepok la, ti ena enn boug, mo krwar apel Georges Gaboulou, si mo pa tronpe. Si mo pa tronpe, hein, li ti res Bate Kase. Li ti ramas enn ta zanfan kot li. Li ti ouver espes enn, pa apel sa, lakres, kouvan, lakres, enn ti lakres. Me selman tou bann zanfan, me li ti amenn bann zanfan ki ti an latrenn, koumsa, li ti amenn, sorry, mo dir latrenn, mo pa tro kone kouma mo explik sa. Me li ti ramas enn bann zanfan kot li. Me mo rapel enn fwa, ti ena enn emision ti pe zwe dan MBC, mo ti pe get sa emision la. Me li ti pe rakonte kouma li'nn fer pou ena otan sa kantite zanfan la kot li. Me li enn dimoun ki vreman li kontan zanfan. Li parey kouma mwa osi. Wi. Me letan emision inn fini, mo dir sa emision inn tas dan mo servo. Mwa touzour, mwa avek mo ti lagitar dan mo ti kwin, mo tousel. Lerla ki mo mete enn lakou inn tom dan mo lame koumsa, avek panse ki dan mo servo, mo servo ek mo lame inn kolabore pou zwe konpran. Mo lavwa kontribie ladan. Mwa, mo mete, me mo dir fami, pa fer nou larm koule. E sa mo sante, sa sante mem la ki mo koumans prezant mo figir pou lapremier fwa dan enn emision ki apel Ten Best. Ten Best. Wi. Wi. Lerla premie fwa mo prezant mwa avek sa tit la. Ok. Sa premie fwa mo prezant. E lerla to poz sa lor albom Dalon 96, mo krwar. Konpilasion 96. Konpilasion 96, vwala. Alor donk, ankor, memwar ankor bon, serye, serye, Mister J. Memwar ankor bon. E la, to'nn lanse, letan to fini lanse, ariv enn moman, kot to arive, to sant avek le group Zot Sa pou kelke tan. Alor, rakont mwa sa ti kouma sa lavantir la inn arive dan to karyer. Ofet, kan nou fer konpilasion 96, be Tian, li ti dir enn zafer selman. Li ti dir mwa enn zafer. Depi deza avan nou koumans demar sa zafer la, so group ti apel Kiltir Melanze, be li ti deza dan so parkour, li. Me selman li pou, li ti aksepte sakrifie li enn moman done avek so group pou donn enn kout pous, kouma nou dir. Me pou nou resi mont, pou li resi mont Sylvain, li mont, resi mont nou, ti ena Rudy Perrine alepok, wi. Li ti koumsa. Ti ena Désiré Lucdo, mwa, Tian, Rudy Perrine, wi, sa kat sante la, wi. Me Kiltir Melanze ti resi zwenn nou pou donn enn kout pous nou monte. Apre, kan nou fini monte, la Tian ti fer mwa kone, be bon, ena so group, ena so parkour, li pa pou kapav res avek nou. Li inpe normal. Me kan Tian retir so group, be lerla, pou nou, ti vinn enn problem, parski ki fer enn albom ki a la demann, me nou, nou pena mizisien set fwa si. E sa tom bien an mem tan ki Zino Lapinier ti pe fer elektrisite partou. Li pe rod mwa. Li pe dir mwa, ena enn boug apel Moristin pe rod mwa. Ok. Me mwa pa pe kone kisannla Moristin la, mwa. Enn zour, mo trouv enn ti boug inn vini, li pe dir mwa, vinn zwenn li, be vwala, apartir de la ki nou koze, nou pa pou rakont tou, tro long. Nou rakonte inpe an briefing. Me lerla, enn zour, nou zwenn koumsa, be nou ena klian, mwa, Rudy, avek Désiré Lucdo, nou ena klian de group Zot Sa. Me anmemtan ki mo panse sa ti tom bien, sa ti bien zwenn pou nou resi mont listwar. Alepok la, mo rapel, ti ena Kasiya. Ah, wi. Ah, ankor ena Kasiya. Me Kasiya ek zot sa lontan la. Kan Kasiya pe zwe dan lenor, zot sa pe zwe dan lesid. Bann dimoun ki kone, kone sa. Ah, wi, bien sir, bien sir. Lager la, pou ale la. Wi, dekonfinnman Kristo, wi. Dekote sega nou pe koze, wi, me osi ti la alepok. Me se vre, alepok la, kot Kasiya ek zot sa pe zwe la, epi zot. Dife. Mem defwa mo bizin sante, ma epou. Kasiya pe zwe, Kasiya pe zwe lor pa ki landrwa. Defwa mo dir, pa ti kapav amenn nou ti pe sant laba, pe fer si mo get laba. Me wi, nou mark listwar sega, wi. Wi, nou mark listwar, me kouma mo pe dir, koumsa, letan to'nn zwenn le group, zot sa, se, mo panse to'nn zwenn zot, le deziem albom ou trwaziem albom, mo pa tro sir, la, mo pe kalkile. Non, trwaziem albom, trwaziem albom, trwaziem albom. Parski bann la ti fer enn albom ki apel Kartie So. Kartie So, si mo pa tronpe. Wi. Apre, ti ena lot albom ankor, mo pa tro rapel. Selman ti ena de albom, ti ena sa lepok la, wi, ti fer le roulo kaset, bann la ti fer, wi. Wi, wi, mo kone, mo kone. Non, parski mwa, mo kone le premie albom ki Kartie So, sete le premie albom du group zot sa. Mo kapav dir, Mario osi kapav dir, li kapav temwin, parski mo dir li, group la, li pa ti ankor koni. Mo rapel, ti ena enn albom, ti ena, lepok la, nou pe koz roulo kaset, sa lepok la, la. Enn roulo kaset, mo krwar, enn ti vann de. Premie roulo kaset zot sa fer, mo krwar ti vann de. Deziem la, mo krwar ti vann sis. Mo krwar. Apre, kan nou rantre, li koumans ariv 2000. Wi, wi, apre, lerla, li pran enn lot lanpler. E sirtou, seki mwa, mo kapav dir twa, parski se kelke soz ki toultan, ant lezartis, ant le mizisien, ena enn gran respe, malgre kapav ena enn debrouyman kelkepar, sipa kwa, me toultan, misie Mario Justin, li ena enn gran rekonesans de la chanson Ravana pe bate. To konpran? Se sa ki fer le nom du group zot sa, vreman. Eski, mo pa kone, parski se vre, se vre, se vre, se vre. Mem bann Louis Dossé rekonet sa, ninport ki group mizisien ki existe dan Moris, zot tou rekonet sa. Li vre, mwa osi mo rekonet sa. Me sinpleman, ki on dire, mwa ek Mario, mo krwar nou ti fer pou nou zwenn mem. Ou kone dan lavi, kouma nou abitie dir, de dimoun pa zwenn pou rien. Ena enn partaz, ena enn esanz, ena enn zafer ki nou partaze, ki san nou rann nou kont. Mario, li, li ti ena de Clifford ti sot ar li. Ti ena Clifford Karozin avek Clifford Bardot. Sa ti fer le group zot sa. Apre ti ena Cyril Bissessar. Wi, Cyril Bissessar, mersi, mersi. Me korek. Letan nou vini, nou, ena enpe ki dir, bon, zot pe travay lotel, mo pa tro kone kouma sa pase, me sinpleman, bann la inn fini ale. E Mario inn tourn li avek nou. Me nou kontign laba, nou gagn Sega de Ane avek Amizikrol. Nou gagn Sega de Ane avek Ravana pe bate. Ravana pe bate. Ena plizier Sega de Ane nou gagn. Ena plizier Sega de Ane nou gagn. Ravana pe bate, ale, nou konpran, nou konpran la, to'nn rant dan le group zot sa, e to'nn lans to karyer dan enn kote, dan enn lot fason. E se... Pardon? To karyer inn sanz enn ti kout la, inn sanz enn ti semin, to final avek le group zot sa. E anmemtan, to'nn al gagn Sega de lane, mwa, mo dir koumsa, se Sylvain Kalicharan so sante. Twa, to'nn ekrir sa sante la, e to finn lans sa sante la, e to'nn al gagn Sega de lane avek sa. E to'nn ekrir li, kouma sa inn vinn dan twa pou to ekrir li? Kouma Ravana pe bate, parski kan to ekout sa, mo kone mizikalman, mo pa neseser fer so laranzman mizikal, li ete vreman bien, li tousan, so laksan, so laksan, tou so zafer bien, e bien interpret, e dimoun vreman, tann sa ravana pe bate dan zot zorey, mem pena son ravana dan sega la. Me selman, zot pe tann sa lanbians ki sa finn done la. Donk, rakont mwa kouma to finn arive. Sa sega la, anfet, mo pa enn dimoun, kouma apel? Media. Media, kouma nou dir sa? Bann dimoun ki antre kwa, antre dan zafer ki mirak, non. Anfet, sa disk la, li pa ti lor album la, non, zame. Ou kapav demann ninport ki mizisien sa, be, ena lamazorite ankor la. Li pa ti lor album la, li. Ok. Nou ti fini fer studio, nou ti fini fer tou. Mo pa kone ki'nn pas dan latet Mario Justin. Li ti vinn get mwa enn zour gramatin boner. Li ti dir mwa, "Ay, mo gagn enn tib." Désiré Victor, li dir li, "Koumsa, si vinn enn tib." Me ou kone, alepok la, mwa ek Désiré, toulezour nou ansam. Mwa, li, Roly Perrine, toulezour nou ti ansam. Malgre nou ti dan zot sam, me selman, avan nou retourn zot sam, nou trwa nou ti ansam. Bon, savedir, amitie trwa la, nou ti apar mem. Li ti la, li, malgre nou ti dan zot sam, me selman nou toulezour nou ti res kas enn poz ansam, nou trwa. Korek. Me papa, nek li Désiré inn koz ar Mario, ki Mario vinn tap mwa laport gramatin, gramatin boner pou dir mwa, ena enn morso ki zot pe dir mwa, li amenn so lagitar. Nou zwe, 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 mo zwe tou bann nouvo ki mo pe ekrir alepok la, mo pe ekrir, mo pe ekrir, me ziska prezan mo pe ekrir. Me mo pe zwe zis tou seki sipozeman mo fer Désiré Victor ekoute. Li dir mwa, non, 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 non. Li dir mwa, Sylvain, nou mank enn tib lor zafer la. Nou finn fer studio, finn fer tou la. Res pa fer poset la. Me selman li pe dir mwa, mank enn tib, li dir mwa, sa tib la, Désiré Victor pe dir mwa, mo ena sa. Mo pa pe rapel. Erer ki Mario al fer, anmemtan sa aport enn boner pou lepep ki ekout sa. Mario pran so loto, li ale. Mario ti fek aste enn ti loto. Li ale. Ariv anmemtan lor kontour laba, li remet enn aryer, li dir mwa, Sylvain, mo bliye mo lagitar. Aster mo bizin rant andan, ena enn ti lamars kanpe andan kot mwa. Pou resi rant dan lakour, rant dan lakaz. Enn ti lale. Letan mo pran so lagitar, mo pe vini dan ti lale la. Mo lame poz lor lakour la, mo pe grat sa, mo pe sant sa. Mo dir mwa, kisannla ki la? Mo dir, be mwa. Li dir mwa, be depi gramatin mo la, Sylvain, ariv midi, mo pa'nn manze. Aster to zwe sa, mo dir, be pa kone mwa, ekout, sa tom dan mwa. Lerla mo bizin bate devan li, al demann li, al demann li, li, nou kone ki nou viv. Lerla ki antre, nou ti ena pou al Sesel, apre Sesel, nou ti ena pou al fer tourne Rodrig, apre Rodrig, nou ti ena pou al La Réunion. Me mo swe, mo mont enn ti bout, ti bout, ti bout, ti bout, apre nou konfet dan studio, apre mo konfet li, me vwala. Ravana pe bate. Vwala, les nou fer bann ekout Ravana pe bate, apre la nou kapav retourn avek twa. Ale, les nou al ekout Ravana pe bate, l'original Vôtre ce soir, avec la voix de Sylvain Kalicharan. Ravana pe bate, mo bann triang finn sone, dan enn gran laronn nou pe amize. Koste nou danse, pa bizin ezite pou to roule, dan laflam la vini nou defoule. Ravana pe bate, mo bann triang finn sone, dan enn gran laronn nou pe amize. Dife ki pe alime, donn plis sansasion pou danse, avek sa lavwa nou pe mete. Kabane nou lekol nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Kabane nou lekol nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Alos nou'nn arive pou nou pran larelev, nou kontigne, anou fer sega la pli monte. Fode pa nou ezite pou roule nou lerin kan li pe zwe, nou kiltir pe bizin pa ignore. Media bizin bouze, li pa ne difisil pou nou abitie, sa li dan nou disan nou pou kone. Ah, sa ni sa, ni sa sega, balans to lekor, bouze vire, bate lame, ansam nou kriye. Kabane nou lekol nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Kabane nou lekol nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Sega! tape. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Ravana pe bate, donk, Sylvain Kalicharan, mo kone ena enn zenn garson akote de twa, li pa pe koze, sa fer enn bon moman ki mo pa pe koz ek li. Alor donk, e twa, Tidor, twa, e to bann sante ki to'nn ekoute de Sylvain Kalicharan, mo kone to zenn, kikfwa to pa konn preske tou so bann repertwar, me bann ki to kone, ki vreman to aprann de, mo pa dir twa ki to apresie, non, ki to aprann de so fason de fer. Pou et fran, so fason de fer, anfin, mo pe dir sa parski mo'nn gagn lokazion travay ar li, mo'nn trouve osi kouma li travay. Dan ki fason li travay. Me pou mwa, pou et fran, li enn bon fason de fer ki, kan nou rant dan studio pou enn travay, se enn travay. Nou vinn la pou fer sa, nou exekit sa, nou fer sa, nou ale. Li pa kouma, swa nou pou rant dan studio, ou dir, e nou fer sa, nou fer sa, e nou fer enn bout, apre lerla lot kou nou revinn fer enn bout. Pa pli tar, nou sa, non. Kan nou rantre pou fer enn travay, nou fer enn travay, nou sorti, kan nou sorti travay, inn fini, inn konplet. Ok. Ebien, se sa ki to apresie ar li, parski parfwa, to kone, enn artis kouma Sylvain, li ena enn fason de fer de soz, e donk ena boukou dimoun kapav aprann de li, ena dimoun isi kapav aprann de li osi. Me Sylvain, twa, to mem, ben, personelman, to bann karyer mizikal, ena boukou kouler dan to bann lamizik, et cetera, et cetera. Me twa, kouma to'nn fer pou to kapav tenir le kou? Non, me pou mwa, li pa, pou sa, pou et fran, mo pa trouv li difisil pou mwa. E deza pankor fini. Deza pankor fini, parski bon, kouma mo dir sa? E ben, kan to, enn santer ek enn mizisien, zame zot kapav arete sa. Se enn, Wi, mo donn fason reponn, mo donn fason reponn ou kestion, parski kestion ki mo pa poz sa, bon, lakestion ki mo dir non, mo pa kapav, sa la, mo donn fason reponn li. Me mo reponn li dan enn fason ki, on dirait, gete, vi ki mo enn mizisien, bon, mo defanser sega, sa, li enn zafer sir. Mo defanser sega. Me kan ou kalkil mo album, defwa, ena enn ti reggae, bann sega balad, de sa ki, ena bann ekritir ki mo fer ki, sega pa pou kol ar li, definitivman. Nou pou trouv enn fason pou fer mesaz la pase. Sa, li inportan. Parski mo ekrir li, mo pa pou kapav sa mesaz la mor, parski enn mesaz ki bizin fer pase. Me ena ankor ki zot pou tourne, apre zot pou al konpran. Me vwala, me linportans ki mwa, mo fer lamizik, mo fer lamizik, mo fer lamizik, e tan ki mo la, zot pou danse, zot pou danse, zot pou danse. Wi, zot pou danse, zot pou danse, zot pou danse. Sa, se sir e sertin. Me to kone, dan tou sa bann sega ki to finn ekrir, ki to finn sante, et cetera, et cetera, mo kone, mwa, ena boukou fwa to demann enn artis ki sante ki li finn ekrir, ki li finn sante, ki li pli satisfe. E ena, mo dakor, mo dakor, zot pou dir mwa, tou sa ki mo'nn fer, mo kontan, mo satisfe. Bizin ena enn spesial ki tous leker kelke par. Lakel sa pou twa? Me ofet, si mo pou bizin koz premie la, mo pou prefer koz plis lor Zanfan dan Trestres la, parski se lapremier fwa ki mo poz lipie lor enn podium, fran, e pa ninport ki podium, enn podium MBC kan mem, li mondialman alepok la. Me se sa ki donn mwa lasans ki Zanfan dan Trestres pou mwa, se mo tien li a ker. Se gras a li mo'nn ale. Apre, leres vinn par deryer, la, bann apre bate vini, lot vini, me mo ena respe apre pou tou bann, kouma dir, koze tou bann zanfan. Ok. Mo kone, to enn oter, konpoziter, interpret osi, e osi to finn fer kelke repriz. Ah wi. Ok. Enn moman done, mo ti anvi fer mwa plezir. Non, me parfwa arive, to kapav fer bann repriz ki bann sante ki'nn tous twa depi to zenn, to'nn anvi resant li, to'nn anvi refer li, se bien. Me eski to rann twa kont ke Sylvain Kalicharan, se dernie tan la, li'nn fer repriz? Dan so bann repriz ki li'nn fer, dan de sega repriz ki, dan de sega ladan ki li'nn fer, li nom so nom. To kone ki sega sa ki li nom? Savedir, Fam Lazenes? Wi. Dan Fam Lazenes, mo kone, apre, ki sega mo nom ankor, ayo, tro, tro la. Tiffany, non? Tiffany, non? Tiffany, exactement. Tiffany. Mo tro konn imazine. Ouais, voilà. Mais c'est bien, c'est bien, c'est bien. Mo konn sa mem, mwa. Non, me sa, to pa pe donn twa, to pa pe sikann twa la, to pe donn twa valer dan sa soz la, parski kan, Non, mo kontan parski to dir, parski dan Fam Lazenes, to dir koumsa, dan to lakaz beton, Sylvain ki pou asiz ladan, sa ve dir. Wi, me Sylvain ki la, vwala, pa Sylvain ki sante la. Non, me se bien. Si ou get mwa bien, mo an de sans, mwa, parski, bon, ena enn Sylvain ki la, e pe koz ar ou la. Ena enn Sylvain ki sante la. Me defwa, sa de Sylvain kan zot badine, la, ki tom, sa tom dan se gale la. Ok, mo kone. Sylvain ki pou rant ladan. Sylvain ki pou rant ladan, Sylvain ki pou, wi, non, me se siper. Alor, donk, nou va al dan to bann repriz an se moman. La, letan pe pase. E mo panse ki dan lefitir, to pou revini. Larezon ki to pou revini, parski to an preparasion de enn albom. Aster la, nou koz sa albom la vitfe. Wi, be, kouma Ti Don ti koz sa taler la, be, kot ena Ti Don la, Sylvain dezorme, koumsa pou linstan, tan ki li pankor bat so lezel par limem, be, kouma mo dir li, mwa, mo pou kapav, nou pa dir lavi, non, zame. Me tan ki André, li pankor gagn so podiom, André pou kapav tenir 1 er tan lor lasenn, kan mem 45 minit, be, mo pou deryer li. Nou pe travay ansam dan mem studio. Be, detanzantan, nou ale, nou tous enn inpe pou li, nou tous inpe pou mwa, be, studio la, si inpe, kouma dir, pardon. Be, nou bizin travay an fonksion ki Gérard Abescal li osi, parski li osi ena so bann okipasion, vwala. Nou pe travay dousman, dousman. Ena dot travay, ena dot soz a fer, e donk, vwala, e sakenn. Wi, ena dot soz a fer, vwala, me se bien, se bien, se bien, parfwa sa donn twa enn ti letan rekalkile, retrouv to bann morso, sa ki to pe anvi fer. E an mem tan ki nou pe travay touzour dan studio, an mem tan nou pe vini touzour, hein. Ok, nou pe tourn touzour la, nou. Eski to ena enn ti a cappella ki to kapav fer pou enn prosenn sante ki la, ki pe prepare, ki pe bwi, ki pe kwi? Fer atansion, sa pou deroul koumsa, misie mwa. Pardon? Fer atansion kan ou dan enn sware. Lanbians la, li ti pou so. E donk, ou get gos adrwat. Ou to touzour bien amize. Zafer koumsa, misie mwa. Ok. Enn sware koumsa, sa ve dir, to pa donn mwa enn ti a cappella, non, ni. Parski mo rapel, kelke tan de sela, kelke tan de sela, mo kone to fini fer repriz e tou, fini gagn Sega de lane avek Fam Lazenes, et cetera, et cetera. Me mo ti ena enn antretien avek twa, nou ti fer enn antretien. E sa zour la, mo ti dir twa koumsa, to bizin pran enn, mo pa kone si to rapel, me mo ena li dan interview la, mo gard li dan mo archiv, mo kone. To dir mwa, petet enn zour mo pou fer enn repriz de Ti Frer. Kan sa pou ena, kan sa pou arive? Bon, fode enn dimoun donn mwa vreman enn sega ki, bon, Ti Frer, mo pa, bon, ti ankor zanfan. Me tou bann disk ki mo kalkil pou touse pou li, bann la fini fer li. Me mo pa le met konkiran avek personn, non. Ou kone enn zafer ki mo dir ou, Mister T, an mem tan ki bon, bann ekoute. Mo pa tous bann disk ki André fini touse. Parski ki fer, admeton demin, apre demin, Tidor inn pran, li pran enn disk kouma Jean-Claude Gaspard, pa kouma Jean-Claude Gaspard, Jean-Claude Leroy Sega. Li pran enn disk Jean-Claude Gaspard, li mete, ah, pran sa pou twa. Aster mwa osi, mo refer mem zafer. Demin, apre demin, to mem podiom. Me se mwa, sware la, mo pa apel enn sware pran sa pou twa, ou la, me touzour nou mem sega, ou konpran, akoz sa ki mo etidie, mo rod bann disk ki rar, ou konpran. Ok, ok. Wi, vwala. Parski mo ti kontan, mo ti kontan, mo kone enn bann dimoun finn pran kelke repriz de Ti Frer, hein. Zot met li, ena inn pran enn ti bout, ti bout, inn met li dan enn medley, et cetera, et cetera, bann sant li net. E donk, mo pa fer nanye, me mo va introdir twa enn ti sega Ti Frer, nou gete si to kapav fer li, se tou. Wi, se ti pou enn plezir, parski, bon, kan nou koz Ti Frer, se li ki demar sega lor later Moris, sa fer, nou pena sapatwar lor sega, listwar Moris, li ekrir lor la. Se gras a Ti Frer ki nou konn sega, me se li ki demar sa. Ok. Apre, lezot inn vini, lezot inn vini, me mo, sa ti pou fer mwa enn gran plezir, parski, vi ki mwa, tou dimoun kone mwa defanser sega. Sa ki mo vivan, mo sant sega, to pa sinpleman enn defanser sega, twa. To enn defonser sega osi, to defonse partou. Mersi. Mersi. Voilà, mo espere ki Tidor swiv sa pa de defonser sega la. Pa defonser, defonser sega. Alor donk, ki dan lefitir, nou kapav trouv enn artis ki pe vini, nou kapav dir, we, sa ti garson la mari serye, mo rapel lepok li ti koumanse avek Sylvain Kalicharan, et cetera, et cetera. Apre, ena de bonn soz a dir sur Tidor. Alor donk, twa, Tidor, mo kapav demann twa enn kestion, e twa, to trouv twa ariv dan 5 an, dan 6 an disi, eski to trouv twa pe vinn enn artis a la oter? Nou pa kone, les piblik zize. Non, me kan to donn bon kiksoz, kan to donn bon kiksoz, piblik pa pou gagn letan zize, piblik pou amize. So, kan to donn bon kiksoz, to pa donn zot letan zize, to donn zot letan amize. Seki mo sir. Mo les zot zize, me selman seki mo sir, mo vinn ar seki zot pou kapav lev lor zot sez. Ok. Mem andikape, pou lev lor so sez pou danse. Me serye, se sa mem ki bizin, sa mem ki bizin, parski la, nou bizin trouv enn manier, enn mwayin ki bann zenes ki pe vinn par deryer twa, zot pe trouv sa sega la enn zafer mari inportan pou zot. Parski ena boukou bann zenn, zot pa pe trouv sega la inportan la, zot. E sa fer mwa plezir pou gagn enn zenn kouma twa ki pe trouv sega ena enn linportans. Donk, voilà, e mwa, mo swet twa bonn sans, mo swet twa bonn kontiniasion. Sylvain, li la touzour pou gid twa. Ena lot dimoun isi ki pou vini pou donn twa konsey, to ekoute, parski ena konsey to gagne dan tou. Aster la, twa, to desizion, lakel ki konsey ki to pou pran. Alor, to kapav vinn ver mwa osi, to demann zafer enn konsey, to dir mwa, e tel manier, tel fason, tel fason. Mo pou donn twa enn konsey, Sylvain pou donn twa enn konsey, Pierre pou donn twa enn konsey, lot pou donn twa enn konsey. Me aster la, twa asize, to get sa sink konsey, swa sis konsey to'nn gagne la, lakel konsey to pou pran? Non, parski lamizik, se enn metie danzere, sa. Tre danzere. To bizin kone ki to dir dan enn sante, to bizin kone kouma pou fer kiksoz dan enn sante, to bizin kone kouma pou delivre kiksoz, e to bizin trouv devan twa, parski le cercle vicieux de la musique, c'est quelque chose de très dangereux, ki to bizin fer atansion, se tou. Mem di kote prodikter, mem di kote ninport kisannla, ena boukou, boukou de trik ki kapav fer twa demin, apre demin, degout lamizik. Voilà. Size pase. Exactement, exactement. Bann la pa pas ar sizo aster, bon. Mem nou pa dir. Mem nou pa dir. E voilà. Donk, e voilà, mo bien kontan. Li bon, me pa konvasion la, mo ti fer enn ti refleksion asize la. Ki Jackson, li, mo dir li, bann zafer, nou pa tro koze lor media. Me se sa ki mo, apre, li pe refer mwa apre, se ankor, taler la kan nou koz avek li so bann kou. Be, li pa'nn dir li. Me ofet, Jackson, li pey bann traze. Ena dimoun fini pran so larzan, ki ziska zordi pa'nn anrezistre, kan li donn ar Sylvain, avek zero sou, va nou pe ale. Ok, me li arive sa, sa mo pe dir, sa mo pe dir, dan lamizik, to bizin fer atansion, parski ena boukou, anfin, vo mie mo pa dir, si mo pou dir, ki fwa mo pa gagn. Wi, sa, wi. Mo res trankil. Wi, zafer pou delika, wi, li pa serye. Non, me arive, non. Non, me non, li bon kone osi ki sa bann piblik la, ki bann piblik ki pe ekout to lamizik, zot kone ki problem enn artis gagne, ki arive, ena boukou artis ki mo kone, inn depans larzan, pa'nn trouv nanye, pa'nn fer nanye, pa'nn gagn nanye, pa pe trouv nanye. To konpran? Difikilte. Me se bien, se bien ki parfwa nou les bann fan, bann fan de lamizik, bann fan, ena fan ki konpran. Pou enn artis pe vini, pe donn twa avoye sega, e dime li pe dir koumsa, sega la laba, se pa kot sa, sa. Alor donk, ena so problem ladan. Li pa pe gagn, li pa fasil sa. Li pa fasil ditou. To konpran? Me voilà, se sa, lantouraz de lamizik, se pa kelke soz, enn mond fasilman dantre. E kan to rant ladan osi, e to kapav sorti briskman, to nepli anvi kone tou sa lamour, tou sa lamour, tou sa labonte ki to ti ena pou fer lamizik la, to perdi li enn kou. Enn kou to perdi li, voilà. Wi, parski kone, kan ou travay an piblik, li enn risk a pran. Li enn risk kan nou travay an piblik. Me sinpleman ki, on dire, kan ou ena enn leker sin, ou ena enn leker fidel, sinser, be, nou pa trouv sa risk la, wi, mo dakor, twa, nou pa trouv sa, parski nou fer li par lamour. Sylvain, mo kone, mo kone, to kapav dir sa. Me parfwa, ena boukou artis, bon artis, bon talan e tou, e zot inn esey persevere, me ena boukou kiksoz, koumadir, kouma to pe dir, sizo inn koup zot. E zot nepli la, zot nepli anvi sante, zot anvi al fer lot kiksoz, kwa. Vwala. Donk, vwala. E bon, pou mwa, personelman, mo dir zot enn gran mersi det la prezan, avan nou ale, ant zot de la. Alor, donk, les nou koumans par Tidor. Tidor, donk, pou termine, parski mo'nn zwe to sega deza de fwa, mo pa pou zwe li ankor enn fwa. Alor, donn mwa enn sega ki to anvi, mo terminn lemision, de set emision ki mo pe koze avek zot, sa antretien la. Donn mwa enn sega ki to anvi ekoute. Pa bizin li Sylvain Kalicharan, parski mo demann Sylvain taler. Alor, twa, ninport ki sega to anvi ekoute lor sa ti emision la, pou terminn lasware. Dizon, sa, Mademoiselle, Djassa Zenes. Mademoiselle, dis-moi, si ou ti ladan, ti fer mwa plezir, mademoiselle. Ok, Djassa Zenes, pena problem, kouma to le li? Sa ki repriz, ouswa sa ki mwa mo'nn refer, ouswa lakel? Ah bon? Pa mwa, non, mwa, mo ti prodwir li lor enn albom, kwa. Vwala. Dakor. Non, mo, version orizinal. Version orizinal, pena problem, nou ekout li version orizinal. E asterla, twa, a Sylvain Kalicharan, avan mo dir zot bye bye, avan dir mwa orevwar, mo zwe enn ti sega de twa, lakel, parski mo kone Tidor fini dir enn sega taler, Patience Lamour. E asterla de twa, ki sega to ti a kontan mo zwe pou dir orevwar a sa bann oditer ki pe ekoute la se swar? Savedir si ou anvi zwe enn sega, si ou pou zwe enn sega devan, mo ti a kontan ou swazir. Mwa, dir koumsa. Mwa, mo swazir enn sega. Ok, non, parski mwa, non, mwa pou swazir enn sega, mwa osi, mwa. Me twa, twa osi, la, savedir nou pe termine avek Djassa Zenes, enn de ta par, enn de ma par. Savedir, enn ti kou de, ah. Waw. Ki mo zwe pou sega? Bon, ale. Pe sake, seki zwe laba, zwe. Non, mo pa gagn drwa fer sa, mwa. Taler mo al pez take. Taler mo al pez take. Taler mo al pez take. Enn sante de ta par. Nou pez Tiffany, nou pez Tiffany, parski Tiffany inpe nouvo, dimoun pankor dekouver li. Nou zwe Tiffany plito. Apre, leres zot kone. Non, non, mwa, mo pe dir sa Tiffany la, mo panse ki bann la bien, mo bizin dir se enn repriz. Pa enn, wi, enn repriz, wi, pa enn lekritir de Sylvain. Wi, se pa enn lekritir de Sylvain, wi, be, bon, non, ou ena latristes. Me mo dir fami, nou se sa, nou se koz. Fami? Ah wi. Mo dir fami, pena problem. Ah, ti baba. Ou fer mwa zwe, nou pa viv enn lot zafer. Wi, mo dir fami, pena problem, fami, fami. Apre, enn lot sante ki bann dimoun pou apresie de twa. Ki mo pou zwe. Donk, mo gard li enn sirpriz, to va ekout li dan lemision. Tiens, tiens. Parski mo rapel, letan sa sante la ti sorti, letan sa sante la ti sorti, mo pa ti ankor ena radio internet, hein, mo ti lor enn radio spesifik radio. Tou bann emision, bann la ti dir, "Eh, zwe sa sante la, zwe sa sante la, zwe sa sante la, Sylvain Kalicharan la, mari zoli sante, ekout, tiens, li anvi ekoute, zot anvi ekoute." Si pa anefe kamarad, pourtan lepok la, non? Wi, exakteman, to'nn dir le tit. Vwala, se pa mazer, li, se pa disipe, bon, se Sylvain, wi. Wi. Anefe kamarad, se exakteman. Vwala. Anefe kamarad. Mo pou termine avek sa. Donk, vwala, mo les zot laparol, nou koumans avek Sylvain, parski Sylvain, li enn tipe pli, kouma dir, pli experyanse. E apre, lerla nou demann Tidor, e ki ena pou dir o piblik. Me vwala, mo dir Mister J, mersi boukou atraver ou emision ki antre nou pe resi koz avek nou bann piblik, nou koz avek nou bann fans. E mo dir bann fans e bann piblik, e res branse toultan lor emision Mister J, parski detanzantan, pou ena bann sertin kiksoz, mem pa mwa, pou ena bann lezot, pou ena boukou zafer ki deroule lor radio la. Fer bann lezot kone ki sa radio la existe, kouma nou dir. Be, sinon, mo espere zot pas enn bon moman dan nou emision avek mo lavwa. Be, kouma mo dir zot, ti rode mo sega pou defoule, be, nou res branse toultan, nou pou rezwenn, e kontign soutenir mwa, e mwa osi mo pou res sant pou zot. Sur ce, mo dir zot, bye bye, mersi, orevwar, e ki Bondie beni zot. Et voilà. Mon frère Jackson. Merci à toi aussi. Voilà, Jackson, vas-y. Ben, vwala. Mersi a lemision Mister J, ki zordi mo pe resi fer dekouver mo lamizik gras atraver ou lemision. Mo espere li pou kontigne. Mo pa kapav dir mo espere li pou kontigne, parski mo sir li pou kontigne. Me mo rezwenn pou bann nouvo tit ankor. Se sir ki ena nouvo tit pe vini. Anfin, li fini, kouma nou dir, li fini anvoy mwa sega la, la. Se nou, zis pou al danse laba. Ben oui, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Nou pou al danse laba. Et voilà, sur ce, mon cher Sylvain Kalicharan et bien sûr, Tidor Jackson, hein, mersi, mersi pou zot letan. E mo swete ki zot finn pas enn tre bon moman atraver lezond de moradio.com, sur cette émission. Alors donc, chers auditeurs et auditrices, c'est à zot maintenant, si zot anvi ekout enn ti sega Sylvain Kalicharan, sa ki zot kapav, parski mo kone dernie tan la, ena boukou de zoditer e zoditris, ena enn sega ki toultan zot demann li, e pa sinpleman zot demann li, zot demann li ek so video e tou. Alor donk, vwala, mo pa kone, sega la, li mars tre for, mo bizin dir, sur mo emision, li mars tre, tre, tre for, e sega la apel Sifone Sega. Alor donk, vwala. Sifone Sega, mes chers amis, mo sir ki zot pou demann mwa, ninport ki sega Sylvain Kalicharan, zot, lezoditer e zoditris anvi ekoute, zot kapav avoy mwa enn ti mesaz atraver mo WhatsApp ou pe inport, de met li lor chat Facebook, koumsa nou kapav zwe li pou zot, e vwala. Sur ce, mo dir zot, bye bye, au revoir. Sylvain, merci et à très bientôt. Bye bye. Bye bye. Mo Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Et voilà, bien sûr, zot finn ekout Tidor Jackson et Sylvain Kalicharan atraver lezond ce soir. Et vendredi prochain, nou pou ena l'occasion et l'honneur d'accueillir Monsieur Lindsay Curin. Et oui, à travers l'émission de Séga sans frontières. Anou ale, anou ale. Anou ale, anou ale. Plezir, mademwazel. Anou ale. Mademwazel, dir mwa. Fer mwa kontan, fer mwa danse. Tranble pa per, mama. Aha. E wi, si mo ti ladans fer ou plezir, mademwazel. E si enn ti emision fer zot plezir, seki zot kapav fer, ki zot anvi fer enn ti emision atraver lezond de moradio.com, zot ena pou gagn kontak avek mwa, ke se swa enn demwazel, ke se swa enn dam, ke se swa enn misie ou enn ti garson, si zot anvi fer enn ti emision atraver lezond de moradio.com, gagn kontak avek mwa, biensir. E sa fer zot plezir de le fer. Anou ale, anou ale. E vwala, biensir, nou pou al ekout la premie sanson ki Sylvain Kalicharan finn sante. Non, li pa finn ekrir li, se so deziem sante ki li finn ekrir. So premie sante, se te biensir Sot Sote, e ki ete interprete par misie Désiré Victor. Me la, se sa premie sanson ki li oter, konpoziter e interpret. Avek le group CVK, biensir, sur la compilation 96. Tou seki finn konn bon sime, sa mezon pa pou monte. Mwa si mo ti ena enn fami, wi, toulede zot finn separe. Lot kote lalwa oblize, enn lot zot pe bizin rezete. Kouma sa niaz ki anvole dan fami, mo lavi dan difikilte. Kisannla mo bizin bliye, kan toulede mo ankor adore. Me wi, bondie fami. Napa per nou larm koule. Oh, lavi, lavi. Nou zanfan dan triste. Me wi, bondie fami. Ah, bondie fami. Pa per nou larm koule. Oh, lavi, lavi. Nou zanfan dan tristes. Zour an zour letan pe sanze, swadizan pe modernize. Me mantie lemonn ou a gete, ki kantite zanfan dan detres, komie nesans dan larises, pourtan li so lavi li napa ere. Me lanatir pran lakoler, boukou dimoun pe detourne. Lapriz pe kontigne pouse, lavi zanfan ek niaz pe anvole. Kan li pas divan nou lizie, nou gete, me pa konn ki so destine. Dayer si zot ti panse sanze, so lavi ti pou libere. Me se ta ki pe ris so kote, lapov malere ki pe dan dife. Mwa si mo ti ena enn fami, wi, toulede zot finn separe. Lot kote lalwa oblize, enn lot zot pe bizin rezete. Kouma sa niaz ki anvole dan fami, mo lavi dan difikilte. Kisannla mo bizin bliye, kan toulede mo pou adore. Me bondie fami, napa per nou larm koule. Oh, lavi, lavi. Nou zanfan dan tristes. E vwala, biensir, mo blok sa la, mo fer enn koukou kanmem, parski ena bann dimoun, mo ti pe fer antretien, zot finn rant lor chat, mo pa'nn dir zot enn koukou. E vwala, mo fer enn koukou a zot tou ki la prezan e sirtou bann ki vinn an retar. Zerard, Gérard, plito pa Zerard, Gérard, Zerard. On va dire Morisien, non? Morisien, se Zerard. Non, se Gérard. Gérard Sarah, enn sali a twa. Epi osi, enn sali a Johanna Lespar, Rosie Rabot. Alor donk, mo panse zis sa mem, Ruben Ivanandi. E donk, vwala, e leres, mo finn dir zot enn koukou kanmem. Alor donk, vwala, nou pou kontigne, nou ale. Dan lavi, nou apresie pli zoli. Arive kot mo zie vinn prezant enn zoli mami. Get azordi, malgre ena lapli, kan soley aparet, roze fer enn zoli lavi. E dan lavi, nou apresie pli zoli. Arive kot mo zie vinn prezant enn zoli mami. Get azordi, malgre ena lapli, kan soley aparet, roze fer enn zoli lavi. E vwala, nou fer enn koukou e bienveni a Jennifer Dusilanga. Salut à toi, Jennifer. Si to arive, mo leker li pou ere. Wi, dimande si to finn dezire, me pou ki dime roze, to pa dan dife, ena to pou regrete. Eh oui, ce soir, nou finn gagn le plaisir d'accueillir Sylvain Kalicharan et Tidor Jackson. Et vendredi prochain, nou pou ena le plaisir d'accueillir Monsieur Lindsay Curin pou koz enn tipe lor so album Mo Landrwa, bien sûr, samedi et vendredi prochain sur Séga Sans Frontières. Si letan pase, pou manier dan lavi, toulede nou ti pe tchake, wi. Me lamoni, sa na pa ti kote. Enn lamour pou kamarad dan leker ki nou ti soye. E nou fer enn koukou osi, enn bienveni, enn welcome to Monsieur Amoyo Pompé Ratino, salut à toi. Anefe, enn kamarad nou pe koze, avek twa roze. Si to arive, mo leker li pou ere. Wi, dimande si to finn dezire, me pou ki dime roze, to pa dan dife, me la to pou regrete. E ti roze, anefe nou kone. Mo E vwala, biensir, nou finn ekout Sylvain Kalicharan avek An efe kamarad, kouma nou ti ena li avek nou seswar atraver lezond de moradio.com dan lemision de Séga Sans Frontières. Alor donk, epi osi, ti nou ti ena Tidor, ki finn fer sorti so premie single. Donk, mo swet li bonn sans e bonn kontiniasion a li. Alor donk, e vwala, nou fer enn koukou a tou lemonn ki son la prezan atraver lezond. E vwala, nou pou kontigne avek enn ti sega. E zis apre sa, nou pou al tou direkteman dan zot bann ti sega a la demann ki zot pe atann, sa se sir e sertin. Alor donk isi, apre sa, si zot ena enn neve, enn nies ou ninport kisannla zot kone, ki ena enn ti lanbision de fer enn prezantasion, fer enn radio, vinn enn prezantater ou vinn enn DJ ou ninport kwa. Alor donk, seki zot bizin fer, kontakte mwa. Lerla, mo kapav met zot dan laplas kot zot bizin al get, al koz avek lapersonn ki pou kapav angaz zot a fer dezemision atraver lezond de moradio.com. Bon, ale, nou ale sifone sega, zis apre sa, nou al dan zot bann ti sega a la demann. Mo pou sikann Toleran avek mo sega, ki a maravann met tchoula pou exit to lekor. Lagitar bas melanz ar klavie, baba, pou fer twa balanse. Se enn gro sega ki pou fer twa roule. Ale bouze to lerin, gavoye. San ki tous twa la, to pou zigile. Kan sa son la kares twa, mo bebe. Les twa ale, pa bizin ezite. Oh, ale bouze to lerin, gavoye. San ki tous twa la, to pou zigile. Kan sa son la kares twa, mo bebe. Les twa ale, pa bizin ezite. Ayo, le, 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 le. E vwala, biensir, zot finn ekout le Sifone Sega de Sylvain Kalicharan ki ti avek nou se swar kom invite, e nou ti ena osi Tidor Jackson. Alor la, nou pou al tou direkteman di kote de Rosie, la, Lil Moris, parski Patricia pe anvi gagn somey, li anvi dodo. Alor, mwa, azordi, nou pran enn tipe letan a fer zot bann ti sega a la demann. Be nou ale toutswit avek la premie sanson ki finn demande par Patricia du kote de Rosie, La Fami Pov du group Cassia. Patricia, c'est à toi. Mo papa li ti al exile, mo mama ti travay esklavaz. Ena kat piti dan lakaz, enn de ti glase lor foye, foye la limem so vant ti vid. Granpapa napa zame retourne, granmama ler li rant dan lakour, poz so lipie divan laport, met so ti sak dan kwin, li kriye, "Pa koze de mo piti." Gaz pe fer loraz dan vant, pov ti fami malere, lev zot latet lao, priye, "Ayo mo Bondie, eseye tir nou andan ladan." Menaz pa mal ka nou fer, si nou pa get bien divan nou, katastrof kapav arive. Kisannla ki pou pey tousala? Se zanfan ki pa konn nanye. Lamama ale, tris so mante. Seki lao li ki'nn deside. Lapapa osi ale, tris vinn pli dir. Seki lao li ki'nn deside. Granmersi zanfan, napa ti dekouraze. Zot kontigne persevere. Granmersi Bondie, napa ti dekouraze. Zot kontigne persevere. Sa souvan arive dan lafami, napa tou ki kapav tini sa. Si pa dan prizon ek ladrog, ouswa dan mantal ek lalkol, pov zanfan ki pe pey tousala. Granpapa li ti al exile, granmama ti travay esklavaz. Ena kat piti dan lakaz, enn de ti glase lor foye, foye la limem so vant ti vid. Granpapa napa zame retourne, granmama ler li rant dan lakour, poz so lipie divan laport, met so ti sak dan kwin, li kriye, "Pa koze de mo piti." Gaz pe fer loraz dan vant, pov ti fami malere, lev zot latet lao, priye, "Ayo mo Bondie, eseye tir nou andan ladan." Menaz pa mal ka nou fer, si nou pa get bien divan nou, katastrof kapav arive. Kisannla ki pou pey tousala? Se zanfan ki pa konn nanye. Et voilà, bien sûr, Fami Pov du groupe Cassia, bien sûr, c'est pour Patricia du côté de Rose-Hill. Donc, nou pou fer ler, nou al tout de suite avec sa deuxième chanson. Et mo dir Patricia, merci. Et encore merci de sa participation dans cette émission ki la présent avec zot tous les vendredis. Et Patricia, so Dezi Sega osi la présent les vendredis soirs. Roland Fatim, To larm pou koule. Et la version reggae. Wi, mo ale, mo ale gate. Wi, mo ale, to pa pou trouv mwa ankor. Wi, mo ale, mo ale lavi. Wi, mo ale, mo al pou touzour. Get kouma lontan nou lamour ti sinser. Wi, zordi to zie malonet ar mwa. Zame mo pa ti panse ki to pou fer tret ar mwa. To finn kas mo leker, mo pa pou dakor ar twa. Mo ale, mo ale, mo ale gate. Mo ale, mo ale, to pa pou trouv mwa ankor. Mo ale, mo ale, mo ale lavi. Mo ale, mo ale, mo al pou touzour. Kot to pou tann mwa, to larm bizin koule. Kot to pou ete, to bizin pans mwa toultan. Pli zoli ki mwa, me to pou zwenn ankor. Parey kouma mwa, napena segon gate. Mem dan katalog to pou al rode pena. Mem mo santiyon pou konsole pena. Al realize ki to finn fer ar mwa. To finn kas mo leker, mo pa pou dakor ar twa. Hey! Hey! Wi, mo ale, mo ale gate. Wi, mo ale, to pa pou trouv mwa ankor. Wi, mo ale, mo ale lavi. Wi, mo ale, mo al pou touzour. Zame mo ti pou krwar ki to pou fer sa ar mwa. Wi, azordi zour to finn kas mo leker. Zame mo pa ti panse ki to pou fer tret ar mwa. Al realize ki to finn fer ar mwa. Kot to pou tann mwa, to larm bizin koule. Kot to pou ete, to bizin pans mwa toultan. Pli zoli ki mwa, me to pou zwenn ankor. Parey kouma mwa, napena segon gate. Mo ale, mo ale, papa. Mo ale, mo ale, to pa pou trouv mwa ankor. Mo ale, mo ale, mo ale gate. Mo ale, mo ale, mo al pou touzour. Mem dan katalog to pou al rode pena. Mem mo santiyon pou konsole pena. Al realize ki to finn fer ar mwa. To finn kas mo leker, mo pa pou dakor ar twa. Mo ale, mo ale, mo ale gate. Mo ale, mo ale, to pa pou trouv mwa ankor. Mo ale, mo ale, mo ale, papa. Mo ale, mo ale, mo ale. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Et voilà, nou dir mersi à Patricia du côté de Rose-Hill pour sa participation, so Dezi Sega ki li finn avoye a zwe sur cette émission. Et là, nou vinn dan Langleter, nou dir a very good evening, bonsoir et bienvenue, welcome to Marie-Michel, to Dezi Sega, zot la, zot prezan. Alors, nou pou ale tout de suite avec la première chanson qui nous vient de Laura Beck, Kouto Moussana, c'est à toi, Marie-Michel. Koupe, nou ale. Koupe, nou ale. Et voilà, bien sûr, li pak pak, li pak pak, nous dit Laura Beck sur la chanson Kouto Moussana. C'était la première chanson demandée ce soir par Marie-Michel. Et ce deuxième nous vient de Métisman avec la chanson To Problème. Marie-Michel, merci et encore merci de ta participation. On y va tout de suite. To kone twa, Métisman solda. To problem. Et nous faisons un salut, bienvenue à Lucien One, sans oublier Zozi One. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes, tou lezot pe sibir, wi. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes, tou lezot pe sibir, wi. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes, tou lezot pe sibir, wi. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes, tou lezot pe sibir, wi. Zot tou, toulezour pe pou mwa pe koze riye. Zot pa pe kone ki pe deroule. Si pa mo lavi, wa li konplike. Ki manier mo pe trase, pe koupe. Mo'nn pran enn lom dan lepase, fer mwa met det, mwa pe vinn fou. Mo marse lor sime pou zot pa remarke, mo riy doukou. Ti ena enn lamizer nwar ki ti pe trap mwa, mo pa konn ditou. Mo rod avanse, mo dan nwar, li ti pe swiv mwa partou, partou. Ti ena enn lamizer nwar ki ti pe trap mwa, mo pa konn ditou. Mo rod avanse, mo dan nwar, li ti pe swiv mwa partou, partou. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes, tou lezot pe sibir, wi. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes, tou lezot pe sibir, wi. Dan lavi, wi, to pou trouve, dan lavi, wi, to pou tande, boukou problem pe deroule. Me wi, to bizin pa dekouraze. Promenn lakour avek to fami, to pou trouve, to pou viv vini. Dir sa laenn ki dan to leker, vini nou viv enn lavi meyer. Aret ziz mwa par mo koute, to trouv mwa desann pe monte. To veye. Kouma mo pou fer pou mo manze, sa zis mwa momem ki kone. Avek Bondie. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes, tou lezot pe sibir, wi. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes, tou lezot pe sibir, wi. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes, tou lezot pe sibir, wi. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes, tou lezot pe sibir, wi. Twa ki konn to problem. Twa ki konn to tristes, tou lezot pe sibir, wi. Twa ki konn to problem. Twa ki konn to soufrans, tou lezot pe sibir, wi. Et voilà, bien sûr, nous disons merci à Marie-Michel pour sa participation dans l'émission. E si zot ki zame finn partisipe, e si zot ki abitie partisipe, zot konn tre bien ki bizin fer. Me pou seki pa ki zame finn partisipe, seki zot bizin fer, zot bizin ena sa nimero la lor zot WhatsApp, le +44 78 80 76 42 34, se le +44 78 80 76 42 34, kouma zot trouv li anba de lekran, li pe ale kelkepar, zot pou trouv li pase enn ti moman. Alor, zot ekrir sa lor zot WhatsApp, lerla zot kapav avoy mwa zot de ti sega apartir de mintnan ziska zedi prosin, zedi swar. Lerla mo kapav zwe li pou zot vandredi prosin. Alor, donk, vandredi prosin osi, nou pou ena lemision de Sega San Frontier. Nou pou ena kom invite misie Lindsay Curin, ki pou vinn prezant nou so album Mo Landrwa. E la, nou retourn enn ti bokal ki mo'nn met de ti sega konfi pou enn madam ki apel Josie Lachman. Li fer trwa semenn ki li avoy mwa sa ti sega la. Me le de dernie semenn, li pa finn la pou ekout so de ti sega, so de ti sega. Ladan, enn ti sante ladan de Georgie Letourdji, ki nou pou koumanse toutswit avek Je pense à toi de Georgie Letourdji avek le Pepito Sound. Alor donk, vwala, Josie Lachman, c'est à toi. Kan dispare lesoley dan mo montagn, que la nuit étend son voile sur nos campagnes, dans le silence du soir, moi je reste là, bercé d'une douce brise, je pense à toi. Malgré tout ce qui nous sépare, mon amour, je te sens plus près de moi chaque jour. Quand j'écoute le chant d'oiseau, ça me rappelle ce moment où pour nous la vie était belle. Et tous ces vieux souvenirs qui s'évoquent en moi me poussent bien souvent à penser à toi. Qu'importe que le destin nous fasse tant de tourments, car on sait que l'on s'aime plus qu'avant. Où que je vais, je ne vois que ton visage qui m'apparaît chaque fois dans un mirage. Alors je garde l'espoir que le jour viendra où près de moi toujours tu resteras. Où près de moi toujours tu resteras. Et voilà, bien sûr, les Pepito Sound akonpagne Georgie Letourdji sur cette chanson, Je pense à toi. C'était la première chanson demandée par Josie Lachman. Alors donc, nou pou kontigne avek ce deuxième sante qui nous vient de ce monsieur qu'on connaît très bien. Alors, il s'appelle Silvio Louise avec un petit Katia Créole. Voilà, Josie Lachman, mo dir twa mersi et encore merci de ta participation dans cette émission. Antille Kreol. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Et voilà, bien sûr, zot pe ekout lemision de Séga sans frontières ki la avek zot le vandredi swar. E nou pe zwe le propozision de zoditer ki finn avoye pandan lasemenn. E si zot anvi partisipe, donk zot isi, zot kapav avoy zot ti sega apartir de mintnan ziska zedi swar, se le dernie moman ki zot kapav avoy zot de ti sega atraver le WhatsApp ki e le +44 78 81 76 42 34. Donk, zot ena pou azout sa nimero la lor zot WhatsApp, lerla zot kapav avoy zot de ti sega ki zot anvi ekoute sur cette émission ki la avek zot tou le vandredi swar. Zot get anba la, zot pou trouv ti nimero la pe paret, zot kapav pran li depi la. E vwala, li pe vini la, zot trouv li la, vwala, li pe vini la, vwala. Le +44 78 81 76 42 34. E anmemtan, nou fer enn koukou a MK Don't Walk. Alor, enn sali, mo panse so nom se Monica. Enn sali a twa e bienveni atraver lezond de mauradio.com. E nou dan Langleter, e mintnan nou pral dan County Durham. Nou dir enn very good evening, bonswar e bienveni. Welcome a Gérard Peka, ki ena avoy so de ti sante a zwe se swar. Alor, nou pou koumanse toutswit avek Vanité de misie Natty Jha. Ayo mama, ki pou fer, la pe soufer lor sa later la. Si tou zom ti ena lafwa, nou ti pou delibere. Ayo mama, pou ki fer, la pe soufer lor sa later la. Si tou zom ti ena lafwa, nou ti pou delibere. Si sa malere la pe viv an vanite. Vanite, a pe viv dan vanite. Sa malere la pe viv an vanite. Vanite, a pe viv dan vanite. Ki ou dan moske, ki ou dan siwala, ki ou dan legliz, si ou ena lafwa, tou pou arive. Ouver to Koran, ouver to kitab, ouver to Labib, to pou kone, frer, ki santie ki to bizin viv. Sa malere la pe viv an vanite. Vanite, a pe viv dan vanite. Sa malere la pe viv an vanite. Vanite, a pe viv dan vanite. Kan ou pe get enn zwazo, a pe ale dan liniver. iresponsab to lavi. Sa malere la pe viv an vanite. Vanite, a pe viv dan vanite. Sa malere la pe viv an vanite. Vanite, a pe viv dan vanite. Ayo mama, pou ki fer nou pe soufer lor sa later la? Si tou zom ti ena lafwa, nou ti pou delivre. Ayo mama, pou ki fer nou pe soufer lor sa later la? Si tou zom ti ena lafwa, nou ti pou delivre. Sa malere la pe viv an vanite. Vanite, a pe viv dan vanite. Sa malere la pe viv an vanite. Vanite, a pe viv dan vanite. Sa malere la pe viv an vanite. Vanite, a pe viv dan vanite. Sa malere la pe viv an vanite. Vanite, a pe viv dan vanite. Sa malere la pe viv an vanite. Vanite, a pe viv dan vanite. Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson de Monsieur Gérard Peka du côté de County Durham en Angleterre. Alors donc là, nou pou al so deziem sante ki nou vinn de l'album Fetaz avec la voix de Sandra à Mayotte. Bien sûr, li finn demande Rakonte ma tante. Alors donc, avan mo fer matant la rakonte, mo bizin dir Gérard Peka mersi et encore merci de sa participation sur l'émission de Séga sans frontières. Mo ena lasans trouve bann gran dimoun ti viv sinplisite. Kat kat maniok lor latab, madegonn avek satini, samem pou dine. Kriye ayo de zanfan, lave lame pou vinn manze baba. Mo repa fini prepare, tou dimoun ansam nou asize, pena personn pou lev nene. Ti lalanp petrol alime, matant pran so ti ban, li asize, kriye vini de zanfan, li koumans rakonte. Ale rakonte matant, rakonte, rakonte matant, li dir pa ki pou koumanse. Ale rakonte matant, rakonte, rakonte matant, li dir pa ki pou koumanse. Ale rakonte matant, rakonte, rakonte matant, li dir pa ki pou koumanse. Ale rakonte matant, rakonte, rakonte matant, li dir pa ki pou koumanse. Matla ti aranz ar polison, dra kouver ti pou dormi. Lakaz kouver ar vetiver, kat kote lalwa masone. Mo ena lasans trouve bann gran dimoun ti viv sinplisite. Kat kat maniok lor latab, madegonn Et voilà, bien sûr, Rakonte matant, nou dir, kouma pou koumanse. Alor donk, mo pe divage tou avek koze la. Alor donk, voilà, ankor enn fwa, mo redir zot, si zot konn kelkenn ou kelkinn, ke se swa pe inport ki laz, hein, si zot anvi fer enn ti emision atraver lezond de moradio.com, vous êtes la bienvenue. Sa ki zot bizin fer, fer dimoun la kontakte mwa direkteman, koumsa mo kapav fer zot koz avek lapersonn konserne. Alor donk, se a zot de, si enn ti neve, enn ti zanfan, ki pe anvi fer enn ti karyer di kote de lamizik, di kote de laradio. Alor donk, voilà, se a zot de me kontakte. Lerla mo kapav diriz zot direkteman avek lapersonn konserne. Alor, pou linstan, les nou fer sa. Apre, nou al ver la Grenop. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Et voilà, bien sûr, kouma dir zot, nou al Grenop, sa ve dir, nou al dir bonswar à Marie-Désirée. Salut à toi, Marie-Désirée. Mo swete to finn instal twa tre bien, comme d'habitude, à écouter tes chansons le vendredi soir sur l'émission de Séga sans frontières. Et nou koumans tout de suite avec le groupe Les Vautours, Ki kote to ale. Alor donk, Ki kote to ale avec la voix de Julien Breli Breli. On y va. C'est à toi, Marie-Désirée. Ki kote to ale, mama o? Ki kote to ale, mama o? Perser dibwa lor montagn, kan to si pa retourne, to a rod mwa. Ki kote to ale, mama o? Ki kote to ale, mama o? Perser dibwa lor montagn, kan to si pa retourne, to a rod mwa. Parfwa lapli tonbe, ladan bwa la glise. Si pa solid moter, ou riske degringole. Si pa solid moter, ou riske degringole. Ki kote to ale, mama o? Ki kote to ale, mama o? Perser dibwa lor montagn, kan to si pa retourne, to a rod mwa. Ki kote to ale, mama o? Ki kote to ale, mama o? Perser dibwa lor montagn, kan to si pa retourne, to a rod mwa. La bizin swazire, dibwa sek ki pou koupe. Koup seki ver moter ou forestie pou trape. Koup seki ver moter ou forestie pou trape. Ki kote to ale, mama o? Ki kote to ale, mama o? Perser dibwa lor montagn, kan to si pa retourne, to a rod mwa. Ki kote to ale, mama o? Ki kote to ale, mama o? Perser dibwa lor montagn, kan to si pa retourne, to a rod mwa. Pake leso later, 2 kilomet bizin marse. Ki li pou fer zot, samem kwi so manze. Ki li pou fer zot, samem kwi so manze. Ki kote to ale, mama o? Ki kote to ale, mama o? Perser dibwa lor montagn, kan to si pa retourne, to a rod mwa. Ki kote to ale, mama o? Ki kote to ale, mama o? Perser dibwa lor montagn, kan to si pa retourne, to a rod mwa. Parfwa lapli tonbe, ladan bwa la glise. Si pa solid moter, ou riske degringole. Si pa solid moter, ou riske degringole. Olola e ola ele, ola e lolo. Olola e ola mes chers amis, sur le www.moradio.com. C'était la première chanson demandée par Marie Désirée ce soir. Alors, nou pou kontigne avek sa deuxième qui nous vient de Gérard Bakorilal. Le feu Gérard Bakorilal, une très belle chanson qu'on connaît très bien. Donc ça, c'est Viv ansamblan. Marie Désirée, encore une fois, merci à toi. Mo ti pe marse tousel, tanto dan mo lamer. Soley pe al kouse, mo ti pe reflesi. Ki pe arive, pouki nou pe viv dan diskision? Pourtan boukou lane ki nou ape viv ansam. Tou seki mo fer pou fer twa plezir, zame satisfe to dezir. Dir mwa konbien tan ki to pou fer mwa mizer, kontigne viv ansamblan. Dir mwa ki lefer mo bizin fer pou to kapav konpran valer mo santiman, valer mo lamour. Mo finn eseye pou fer twa konpran, sa pa'nn servi nanye. Mo pou touzour dan sagrin, dan latristès. Mo leker ape soufer, dan dezespwar. Pou nou konpran noumem, sa li napa difisil. Ki fer fors natir kan to lamour napa la? Enn vre lamour bizin viv dan sinserite. Dir mwa konbien letan ki to pou fer mwa soufer, kontigne bles mo leker. Malgre tou letan ki mo espere, defwa sa pou sanze. Mo pou espere, me kontigne espere. Lamour zame li ti konplike, li pa difisil. Me souvan noumem ki fer li konplike, parski nou pa le konpran ki lamour bizin viv. Mo ti ape marse tousel, tanto dan mo lamer. Soley pe al kouse, mo ti ape reflesi. Ki pe arive, pouki nou pe viv dan diskision? Pourtan boukou lane ki nou ape viv ansam. Tou seki mo fer pou fer twa plezir, zame satisfe to dezir. Dir mwa konbien tan ki to pou fer mwa mizer, kontigne viv ansamblan. Dir mwa ki lefer mo bizin fer pou to kapav konpran valer mo santiman, valer mo lamour. Mo finn eseye pou fer twa konpran, sa pa'nn servi nanye. Mwa mo touzour dan sagrin, dan latristès. Mo leker ape soufer, pe viv dan dezespwar. Nou konpran noumem, sa li napa difisil. Ki fer fors natir kan to lamour napa la? Enn vre lamour bizin viv dan sinserite. Dir mwa konbien letan ki to pou fer mwa soufer, kontigne bles mo leker. Malgre tou letan ki mo espere, defwa sa pou sanze. Mo pou espere, pe kontigne espere. Et voilà, bien sûr, Viv ansam la. C'était la deuxième chanson demandée par Marie Désirée, ki mo dir li enn mersi, et encore merci de sa participation dans cette émission. Et puis aussi, mo fer enn coucou à Marina Rosette Venise. Salut à toi, Marina, ça fait plaisir de te voir, comme toujours. Alors donc, voilà, nou pou kontign lemision. Maintenant, nou pou res sur France. Et maintenant, nou dir bonsoir à Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne. Mo swete finn instal twa tre bien. Alors, nou ale tout de suite avec ta première chanson, Arrête Zalou, du groupe Cassia, avec la voix de Désiré François, bien sûr. On y va. Sa misie la finn fatige, toulezour dan so travay, li sakrifie pou so fami, linn aranz enn zoli lakaz. So bann vwazin pa pe kontan, la zot koumans fer palab, kifer bizin viv koumsa, seki zot kone kritike. Sa misie la finn fatige, toulezour dan so travay, li sakrifie pou so fami, linn aranz enn zoli lakaz. So bann vwazin pa pe kontan, la zot koumans fer palab, kifer bizin viv koumsa, seki zot kone kritike. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Ena ki pa tro kontan, kan ou fer gagn pa ditan, si nek zot pou pa avanse, ou res touzour deryer midi. Donn zot bon ledikasion, zanfan ki pou relev nou, pa les zot al dan perdision, nou lavenir dan zot lame. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Sa misie la finn fatige, toulezour dan so travay, li sakrifie pou so fami, linn aranz enn zoli lakaz. So fam ti kontan labiman, so mari ti bien kontan li, seki li le li ti gagne, la osi zot pa pe kontan. Ena ki pa tro kontan, kan ou fer gagn pa divan, si nek zot pou pa avanse, ou res touzour deryer midi. Bondie finn kre nou tou parey, pou nou viv bien lor sa later, dan so parol linn deza dir, kontan to prosin kouma tomem. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi. Et voilà, c'était bien sûr la première chanson demandée par Jocelyne Cotte ce soir. Alors donc, nou pou ale avek sa deziem ki nou vinn de Laura Beck. Avan mo zwe li, mo bizin dir a Jocelyne mersi, encore merci de ta participation, comme toujours, sur cette émission. Alors donc, voilà, nou ale avek Croyance de Laura Beck. Si to pe viv toulezour dan sa later milener, si soley toulezour pe leve, si lalinn aswar pe kler nou later, remersie Bondie. Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. E vwala, biensir, mauradio.com, nou finn ekout le de sanson ki finn propoz nou Jocelyne Cotto se swar. E la, nou fer enn koukou e bienveni a Rishi Singh Balgobin. Salut à toi du côté de UK. Welcome to the show on the www.mauradio.com. E vwala, mo la avek zot tou le vandredi swar. E osi, mo pou la avek zot demin swar. Zot konn tre bien, se lemision de Koz Zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye na pa tranpe. Alor donk, vwala seki nou bizin fer. Nou bizin al dir enn bonswar du kote de la Belgique à Johanna Lespar. Salut à toi, Johanna. Mo swete finn instal twa tre bien, comme d'habitude, à écouter tes deux chansons. Et nous pour aller tout de suite à la reprise de Jean-Claude Gaspard, la chanson de son papa, bien sûr, Ou bon mamzel, finn réinterprété par Mary Jane Gaspard. Et voilà, comment ça s'appelle ? Ah, Johanna Lespar, c'est à toi. Et voilà, bien sûr, Nissa Anna Vadiodio, sa nou dir Mary Jane Gaspard avec la chanson de son papa, bien sûr, Ou bon mamzel. Et maintenant, nou pran la deziem sante ki finn demande par Johanna Lespar. Me avan mo zwe li, mo dir li mersi. Et encore merci de sa participation dans l'émission. Mo espere ki li pou kontign partisipe dan le semenn a venir, kouma li fer tou le semenn. Alors donc, Vire Devire, Nou Sakouye. Et voilà, Johanna, c'est à toi et encore merci de ta participation. Alala, mizik ale, yo pe vini, koze. Enn sigaret to na pena, enn fey tol to na pena, enn bout dibwa to na pena, me ki marye ki to pou marye? Me ki tifi dimoun kot li, kot mem li a manz patat ar mayok, me li ava manz li dan so lakour. Enn sigaret to na pena, enn fey tol to na pena, enn bout dibwa to na pena, me ki marye ki to pou marye? Me ki tifi dimoun kot li, kot mem li a manz patat ar mayok, me li ava manz li dan so lakour. Vire, devire, devire, mama. Vire, devire, devire, nou sakouye. Vire, devire, devire, mama. Vire, devire, devire, nou sakouye. Vire, devire, devire, mama. Vire, devire, devire, nou sakouye. Vire, devire, devire, mama. Vire, devire, devire, nou sakouye. Mo garson, finn ariv ler pou twa travay. Al rod enn zourne pou to resi gagn enn fey tol. Mo garson, finn ariv ler pou twa trase. Al rod enn zourne pou to resi gagn bout dibwa. Mo garson, finn ariv ler pou twa travay. Al rod enn zourne pou to resi gagn enn fey tol. Mo garson, finn ariv ler pou twa trase. Al rod enn zourne pou to resi gagn bout dibwa. Enn sigaret to na pena, enn fey tol to na pena, enn bout dibwa to na pena, me ki marye ki to pou marye? Me ki tifi dimoun kot li, kot mem li a manz patat ar mayok, me li ava manz li dan so lakour. Enn sigaret to na pena, enn fey tol to na pena, enn bout dibwa to na pena, me ki marye ki to pou marye? Me ki tifi dimoun kot li, kot mem li a manz patat ar mayok, me li ava manz li dan so lakour. Vire, devire, devire, mama. Vire, devire, devire, nou sakouye. Vire, devire, devire, mama. Vire, devire, devire, nou sakouye. Vire, devire, devire, mama. Vire, devire, devire, nou sakouye. Vire, devire, devire, mama. Vire, devire, devire, nou sakouye. Et voilà, bien sûr, nou dir mersi à Johanna Lespar, inn avoy so de ti sega a zwe sur cette émission. Alors, donc, zot konn tre bien, tous les vendredis soirs, comment ça se passe. Alors, donc, si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lezond, bizin avoy li à partir de maintenant jusqu'à jeudi soir, c'est le dernier moment ki zot kapav avoy zot de ti sega a zwe sur cette émission le vendredi soir. Et donc, et puis aussi demain, kan mo pou la, à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Alors donc, kan mo pou la demain, si zot anvi ekout enn ou de ti sega, zot bizin telefone atraver le WhatsApp, qui est le +44 78 81 76 42 34, de faire l'appel téléphonique pour demain soir, si zot le ekout enn ou de ti sega. Alors donc, et maintenant, nou al dir bonsoir à monsieur Patrick Navigateur. Alors donc, Patrick inn avoy so de ti sega. Premie ti sega, c'est un grand déclaration de Lucien à Zozi One avec le séga Monn gate ar twa de Jean-Claude Gaspard, aussi tous les amoureux de Mo Radio. Et voilà, Lucien et Zozi, c'est à vous. Anou ale, Monn gate ar twa. pe resof mo ravann pou mo fer mo tam-tam. Ena boukou linportans dan mo lizie ti fam. Bien bizin to prezans pou tini lor mo lazam. To kadans pi to sarm anzoli mo lagam. Mo swete pou ki nou viv touletan ansam. Monotonn, san twa lavi vreman li monotonn. To labsans amer pou sibir. Par to prezans tou fonksionn normalman. Redresman total dan lavi. To konportman montre seki to merite. Gagn mo lafeksion, mo lamour. Mo ena boukou ladmirasion pou twa, zoli ti fam. Si mo kontan to manier, pa bizin pez mo lam. Sourir lor to figir, li enn veritab laflam. Ki ape resof mo ravann pou mo fer mo tam-tam. Ena boukou linportans dan mo lizie ti fam. Bien bizin to prezans pou tini lor mo lazam. To kadans pi to sarm anzoli mo lagam. Mo swete pou ki nou viv touletan ansam. Soliter, ti mo dezir res toultan soliter, res selibater, kout koute. Me azordi, kout foud latet pe gate, leker la enn lot kalite. Se larezon ki pous mwa pran desizion pou aret mo lavi vagabon. To'nn fer enn ti lizie dou, mo finn konpran ti fam. Direksion mo finn pran pou al tom dan karo kann. Okontrer, pou ena fet, pou bizin oriflam. Labous pou kariyone, pou dang gadang gadang. Mo krwar mo'nn fini gate ar twa, zoli ti fam. Fini pran desizion pou mo fer mo demann. Pou kourtiz, kourtiz twa, zoli ti kourtizann. Avek zoli lintansion pou nou viv ansam. Mo ena boukou ladmirasion pou twa, zoli ti fam. Si mo kontan to manier, pa bizin pez mo lam. Sourir lor to figir, li enn veritab laflam. Ki ape resof mo ravann pou mo fer mo tam-tam. Ena boukou linportans dan mo lizie ti fam. Bien bizin to prezans pou tini lor mo lazam. To kadans pi to sarm anzoli mo lagam. Mo swete pou ki nou viv touletan ansam. Mo swete pou ki nou viv touletan ansam. Mo swete pou ki nou viv touletan ansam. Et voilà, bien sûr, excusez-moi, une déclaration d'amour de Lucien à Zozi One, de la part de Patrick Navigateur. Et là, nou pral zwe la deuxième chanson de Patrick Navigateur, Dans sa jeunesse. Ah oui, li dir mwa, dans sa jeunesse de Mamé avait une maladie, c'était une maladie naturelle. De Gérard Louis, bien sûr. Je dédicace ce morceau. Alors, pas moi, hein, c'est lui, hein. Li dédicace ce morceau à tous ceux qui sont là ou à l'écoute de Mo Radio. Et voilà, c'est à vous. Et bien sûr, spécialement à Mamé et bien sûr à tous ceux qui sont là à écouter Mo Radio. natirel Bondie finn avoye. Non pa bizin trakase, mo pe dir, misie, madam, sa maladi li geri par limem, li natirel. Alala, mamzel pe atann depi bien lontan, kan li gagn so 18 an, pou li profit so letan. Alor, alor. Mamzel finn gagn so 18 an, li ti atann depi bien lontan, pou li profit so letan. Papa, mama pe koumans vinn fou, telefonn repons a tou, la osi pa bizin debout. Espesialis, non espesialis, konsiltasion reyon X, ordinater pa pe trouv anplis. Napa bizin ki ou kas ou latet, misie, madam, sa maladi natirel Bondie finn avoye. Non pa bizin trakase, mo pe dir, misie, madam, sa maladi li geri par limem, me li natirel. Alon ale, alon ale, alon ale. Mamzel pe atann depi bien lontan, kan li gagn so 18 an, pou li profit so letan. Mamzel finn gagn so 18 an, li ti atann depi bien lontan, pou li profit so letan. Ala mamzel napa le manze, li finn perdi lapeti, so figir piti piti. Ala mamzel napa le dormi, li dir li napa gagn somey, telman li amourez. Napa bizin ki ou kas ou latet, misie, madam, sa maladi natirel Bondie finn avoye. Non pa bizin trakase, mo pe dir, misie, madam, sa maladi li geri par limem e li natirel. Napa bizin ki ou kas ou latet, misie, madam, sa maladi natirel Bondie finn avoye. Non pa bizin trakase, mo pe dir, misie, madam, sa maladi li geri par limem, li natirel. Alala, sofe mo non, alala, bouze, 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 bouze mo. Alalala, roule, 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 roule. Alala, alala, done mo non, sofe. E vwala, biensir, Maladi Natirel finn zwe pou nou tou, espesialman pou mami. Alor donk, vwala, sur le www.mauradio.com, le vandredi swar, zot kone tre bien koman sa se pas. Alor donk, si to anvi ekout enn ou de sega atraver lezonn, pou Sega Sans Frontières, zot ena pou avoy zot de ti sega apartir de mintnan, ziska zedi prosin. Zot gagn letan pou avoy zot de ti sega e biensir, pou demin swar, si zot anvi ekout enn ou de ti sega atraver lezonn demin swar, sur lemision de Kot Zot, seki zot bizin fer, zot telefone. Ah wi, demin se o telefonn, wi, ke le telefonn. Alor donk, malgre si mo trouv sa nimero telefonn la, mo kapav met li pou zot, e vwala. Li la, zot pou trouv li pase anba, le +44 78 81 76 42 34. Se le +44 78 81 76 42 34. Vwala. E mintnan, nou al dir bonswar a Ruben Ivanandi. Salut à toi, Ruben Ivanandi. Mo swete to finn instal twa tre bien a ekoute tes chansons ce soir. Alor, avan nou zwe to premie sante, les nou fer sa. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, nou pou al ekout la première chanson ki finn propoz nou Ruben Ivanandi ce soir avec Letan Lanfer de Nancy et Mario Justin. Et voilà la première chanson, on nous propose Ruben Ivanandi ce soir, Letan Lanfer de Mario Justin et bien sûr de Nancy Desrougères. Et en même temps, nou fer enn koukou e nou dir bonsoir et bienvenue à Margaret René. Salut à toi Margaret et bienvenue à travers le www.mauradio.com. Et là, nou pou al zwe la deuxième chanson de Ruben Ivanandi ki mo dir li merci et encore merci de sa participation dans cette émission. Et nou ale tout de suite avec le OSB Crew et bien sûr Marizanne. Yes, I. Big up, respect, all about Copain Capital, la nature, man, man. Mama, mama, yakou, marijuana, Marizanne. Yes. Mwa, mo kontan Marizanne. Mama, mama, yakou, marijuana, Marizanne. I love you, Mary Jane. Mama, mama, yakou, marijuana, Marizanne. Marizanne, ar twa mo ere. Li de koste, to rann mwa pli zwaye. Mo kone tou pou bien pase si mo gagn twa dan mo kote. Ar zis to tousel ki mo pli interese. Kan mo dir twa Marizanne, donn a twa mwa pa de bote goumen de wouma. Ki tanto gou kan mwa resif la, to rann mwa kalm. To nouri mo lespri e nouri mo lam. Mo pe dir twa Marizanne, kan nou ete nou ansam. Tou dimoun kone pa blag ayo san Marizanne. Mwa amenn twa partou ziska dan mo lasam. To rafresi mo lego e rafresi mo krann kouma enn vre latizann. Mo dir twa ki mo anvi to res, res ar mwa. Joli dager. Li bon wi si to la. Mo kontan kan to avek mwa. Mari bon wi si to la. Me mo sir ki mo napa pou delire. Kan mo kone twa ki la ar mwa. Mo kone napa pou ena okenn dram. Marizanne, ar twa mo ere. Li de koste, to rann mwa pli zwaye. Mo kone tou pou bien pase si mo gagn twa dan mo kote. Ar zis to tousel ki mo pli interese. Mo ena enn kokinn avek mi dan lanatir, so nom se Mayako, marijuana, Marizanne. Ki'nn arive, mo'nn panse par so bote natirel, mo pe dir fo, mo pa kapav reziste. Dan le cool beat, mo met mo serye, mo met mwa korek, parski li dan sans ple. Se labote tropikal ki vinn dan nou kartie. Yes, Marizanne, to pou rann mwa zwaye, to lor mo responsabilite. Alo, mo bizin asir to sekirite. Kouma kikenn ki pe detrir to bote. To vreman bel, to telman bel, avek to bote natirel ki finn kre par Leternel. To vreman bel, to telman bel, avek to bote natirel ki finn kre par Leternel. Premie fwa ki mo'nn finn tous twa, to'nn finn ase pou mwa, to'nn pran plas dan mo leker, mo ena enn santiman pou twa, malgre ki mo mama, mo papa koda avek twa, pa kas to tet la, Marizanne. Mwa, mo la pou twa. Papa, konpe ke tia arive nou dan ler, get la o, get anba, gro boukou tet brile pe rod distro twa ek mwa, mwa mo pa les sa, mo mari kontan twa, sirtou kan mwa ek twa nou dan enn lasam bel, ni sa pou pas enn zoli lanwit avek twa. Mo pou trape kole, mo sere, mo pou met lafaya ziska matin gra. To res, res ar mwa. Li bon wi si to la. Mo kontan kan to avek mwa. Mari bon wi si to la. Me mo sir ki mo napa pou delire. Kan mo kone twa ki la ar mwa. Mo kone napa pou ena okenn dram. Marizanne, ar twa mo ere. Li de koste, to rann mwa pli zwaye. Mo kone tou pou bien pase si mo gagn twa dan mo kote. Ar zis to tousel ki mo pli interese. Marizanne, ar twa mo ere. I love you, Mary. Li de koste, to rann mwa pli zwaye. Mo kone tou pou bien pase si mo gagn twa dan mo kote. Ar zis to tousel ki mo pli interese. Yes, I. Big up Prosper, the man Copain Capital, lanatir, man. Authentique, se produit, respecte lanatir, man. Et voilà, c'était bien sûr Ti Sante, deuxième, ki li finn demande, Ruben Ivanandi. Et bien sûr, mo dir li merci de sa participation dans l'émission. Alors, donc, kouma zot konn tre bien, mo la avek zot le mardi soir, mo la avek zot le vendredi soir et samedi soir. Zot kone koman sa se passe. Donc, voilà. Et nou fer enn koukou et bienvenue à Alain Nativel. Salut à toi, Alain. e bienveni atraver mauradio.com. Alor donk, bann kamarad, zot konn tre bien, demin, mo pou la apartir de 19 er sur Londres, 20 er sur l'Europe e 23 er sur l'île Maurice. Donk, si zot anvi ekout enn sega ou de, alor donk, zot ena pou fer lapel telefonik. Ah wi, mwa, zot pou trouv le nimero ki zot konn tre bien. Se le +44 78 81 76 42 34. Donk, sa se pou demin swar. Si zot anvi ekout enn ou de ti sega atraver lezonn. E la, nou al dikote de Kanada. Nou al dir enn bonswar e bienveni a Zozi One. Sali a twa, Zozi. Mo espere to'nn pare pou nou bat sa sega la. Se la premie sanson ki finn propoz nou Zozi One se swar atraver lezonn de mauradio.com. Alain Ramanisum, Bat Sega. Bat sega, bat sega. Bat sega, bat sega. Bate, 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 triang la, triang, triange. Bate bas ritmik pou rantre, nou met ni sa azordi. Sega to'nn fer nou kadanse, sega to'nn fer mwa kone boukou kiksoz ki pase andeor mo zil tropikal. Rapann pe bate, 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 triang la, triang, triange. Bate bas ritmik pou rantre, pou nou met ni sa azordi. Sega to'nn fer nou kadanse, sega to'nn fer mwa kone boukou kiksoz ki pase andeor mo zil tropikal. Ale bouze, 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 ale nou leve pou danse. Sa pena lasoufrans ni lager, sa fouye, sa fouye marava. Twa, twa, mo sega, mo sega. Ele mola, e mola, ele. Twa, twa, mo mizik patronel. Ele mola, e mola, nina. Twa, twa, mo sega, mo sega. Ele mola, e mola, nina. Twa, twa, mo mizik patronel. Ele mola, e mola, nina. Bat sega, bat sega, bat sega, bate, bat sega, bat sega, bat sega, bate, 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 bat sega, bat sega, bat sega, bat sega, bate, bat sega, bat sega, bat sega, bate, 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 bat sega, bat sega, bat sega. Lamizik, kiltir, nou cuizinn. Kadanse, kadanse, nou kadanse enn ritm tropikal. Bate, bate, bat sega, lamizik, kiltir, nou cuizinn. Kadanse, kadanse, nou kadanse enn ritm tropikal. Bann pe bate, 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 triang la, triang, triange. Bate bas ritmik pou rantre, pou nou met ni sa azordi. Sega to'nn fer nou kadanse, sega to'nn fer mwa kone boukou kiksoz ki pase andeor mo zil tropikal. Rapann pe bate, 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 triang la, triang, triange. Bate bas ritmik pou rantre, pou nou met ni sa azordi. Sega to'nn fer nou kadanse, sega to'nn fer mwa kone boukou kiksoz ki pase andeor mo zil tropikal. Bat sega, bat sega, bat sega, bate, bat sega, bat sega, bat sega, bate, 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 bat sega, bat sega, bat sega, bat sega, bate, bat sega, bat sega, bat sega, bate, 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 bat sega. Kadanse, kadanse, nou kadanse enn ritm tropikal. Bate, bate, bat sega, lamizik, kiltir, nou cuizinn. Kadanse, kadanse, nou kadanse. Et voilà, c'était bien sûr la première chanson demandée par Zozi One. E la, nou pou al zwe so deziem. Me avan mo zwe li, bien sir, mo dir li mersi e ankor mersi de so partisipasion sur cette émission. E mo espere, kom dabitid, li pou kontigne, hein. Mo espere ki li pou kontigne partisipe. Ala li la, on y va tout de suite avec Tchik Tchike de Laura Beck. Zozi One, c'est à toi. Ala li koste, mama. Aha. Et voilà, bien sûr, Tchik Tchike, c'était les deux chansons demandées par Zozi One, hein, ce soir. Donc, la première, c'était bien sûr Bad Sega, et la deuxième, Tchik Tchike de Laura Beck. Et là, nou pou al fer enn ti letour du côté de Paris. Kot nou al dir enn bonswar a Mame. Salut à toi, Mame. Mo swete finn instal twa tre bien. Donk, zordi, to enn tipe an retar zordi, hein. Mo vann twa tro boner, mo dir, non, mo pini twa, mo pini twa. Alor, donk, mo pini li, e mo espere ki li, vreman, li pa'nn pini. Mo espere ki li pe kontan tou sa bann ti sega ki li pe ekoute avan so seleksion. E vwala, nou finn ariv le moman pou zwe so seleksion. Alor, li, li rod enn kouzin, kouzinn. Mo krwar so kouzinn vinn kot li, zafer la inn saye. Li kriy, "Matant, met dilo, met boulwar bwi lor dife." Ala, li la, zafer la serye. Mame, c'est à toi, kouzin, kouzinn. matant, mo nanye a fer, mo pran mo sime, mo al kot matant Lolonn. Arivan laba, mo pou al pran enn zoli kouzinn de Franfon. Kouzinn, me ler li trouv mwa, li finn abouti, li napa lefer nou vwar. Ay, ay, ay. La premie parol mwa dir li, me mwa kontan bel kouzinn. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan bel kouzinn. Fer mwa kontan bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan bel kouzinn. Fer mwa kontan bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Fer dite, matant, fer dite. Fer dite, matant, fer dite, matant. Ebe vini, vini, matanti. Donn li letan, mo neve, ala doulor la lor dife. Matant li dir mwa, piti, pa bizin to per. Get par laba, mwa dir twa. Get par laba, mo par twa, bel zanfer lamour esper twa. Kouzinn, me ler li tann sa, li vinn mayor mwa. Li pa le kit mwa, mo dir twa. Li pa le kit mwa, mo par twa, wi, enn bel tourne dan zardin. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan bel kouzinn. Fer mwa kontan bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan bel kouzinn. Fer mwa kontan bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan bel kouzinn. Fer mwa kontan bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn. Fer mwa kontan bel kouzinn. Fer mwa kontan bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan bel kouzinn. Fer mwa kontan bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Et voilà, bien sûr, Kouzin Kouzinn, première chanson demandée par Mamé du côté de Paris, sur France. Et en même temps, nou fer enn koukou à Sean Bax. Salut à toi, Sean. Et aussi, kisannla fek vini ankor la? Non, pena personn. Alors donc, voilà, Sean, seye. Alors donc, seki nou bizin dir, seki nou bizin fer. Alors donc, nou pez sa ti bouton la, nou pou al zwe la deuxième chanson de Mamé, ki mo dir li mersi et encore merci de sa participation dans l'émission. La, li gagn so kouzin, so kouzin pou met li dan lazwa. Et voilà, c'est parti, Mamé, c'est à toi. Nou met dan lazwa, kouzin. Awa, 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 awa. Vini, mami, vini, mami, nou kontan koumsa. Anou ale, anou ale. Ti kote, ti kote, ater papi, kadans twa Lola. An avan, an arier, lebra Gate maravann, zakouye, triang, triang e donn lagaz. Souvan kan zot ti pe rakonte kouma ti fer sega, non pa ti bizin sertifika, mem ki to seliba. Tabouye ape so sa lapo la, tonton anonse. Matant koumans pas so lavwa, ti roze li met tchoula. Mo vini, to vini, pa ti ni mami, nou roul sa koumsa. Ti kote, si kote, ater papi, kadans twa lola. An avan, an aryer, lebra ouver, nou dans sa koumsa. Kan lapo bebet pe rezone, nou pa ti ke nou rantre. To met to lame dan lerin, balans to lekor, enn ti kou par isi, enn ti kou par laba, nou met dan lazwa. Pa vinn deklar bourzwa, kote ena nou sega, ravann, bate, maravann, zakouye, triang, triang e donn lagaz. To met to lame dan lerin, balans to lekor, enn ti kou par isi, enn ti kou par laba, nou met dan lazwa. Pa vinn deklar bourzwa, kote ena nou sega, ravann, bate, maravann, zakouye, triang, triang e donn lagaz. To met to lame dan lerin, balans to lekor, enn ti kou par isi, enn ti kou par laba, nou met dan lazwa. Pa vinn deklar bourzwa, kote ena nou sega, ravann, bate, maravann, zakouye, triang, triang e donn lagaz. Anou ale. Ravann, bate, maravann, zakouye, triang, triang e donn lagaz. Et voilà, c'était les propositions de Mamé à travers les ondes ce soir. Alor, nou dir Mamé mersi, ankor mersi. Nou pez so de ti bouton. E la, nou pou al dir ke direkteman, du reste, nou retourn sur l'onde. La, kot nou dir bonsoir et bienvenue à Philippe. Philippe inn avoy mwa so de ti sega. Alor, nou pa pou fer ler, nou al toutswit avek le premie ki li finn demande, se E Bayo de Denis Fricot. Et voilà, c'est à toi, Philippe. Dan lepok finn abitie, abitie zigile, zigile pou nou lamizik amwa, nou bann ritan diable. Pa dir bien sir. Ziska kiler sa pou ale? Ay, ay, ay. E bien sir, zot pe ekout lemision Sega Sans Frontières sur le www.mauradio.com. Zot pe ekout les propositions de Philippe du côté de l'Angleterre. E la, nou pou al zwe so deziem ki nou vinn d'enn artis, inn finn etabli li an Angleterre, il s'appelle Yvan Antalika. La chanson Met Sega La. Alors donc, et voilà, Philippe, merci d'avoir participé, c'est à toi. Ay, sa fer mwa plezir, kan mo tann Ravana bout loubam. Tou la sega donn lagam, sa fer mo lekor frisone. Depi lanfans, sa koumsa sega finn fer mwa kadanse. Sega nou folklor morisien, ale mete sega la pou nou danse. Sega wi sa nou kiltir sa, sega la nou leritaz sa. Sega li dan nou disan, li fer nou sante, fer nou kriye. Met sega la, met sega la, met sega la. Sega tipik fer nou sante. Met sega la, met sega la, met sega la. Sega modern fer nou bouze. Sega ti kre dan lepok esklav kot ti ena dominasion. Alepok ti sel solision pou fer nou zanset bliye lasoufrans. Nou ti sega la, li kouler nou pei, laflam nou rasinn. Samem nou lanblem nasional, fer Morisien koule dan lemond antie. Sega wi sa nou kiltir sa, sega wi nou leritaz sa. Sega li dan nou disan, li fer nou sante, fer nou kriye. Met sega la, met sega la, met sega la. Sega tipik fer nou sante. Met sega la, met sega la, met sega la. Sega modern fer nou bouze. Ah, sa fer mwa plezir kan mo tann Ravana bout loubam. Tou la sega donn lagam, sa fer mo lekor frisone. Depi lanfans sa koumsa sega finn fer mwa kadanse. Ah, sega nou folklor morisien, ale mete sega la pou nou danse. Sega wi sa nou kiltir sa, sega wi nou leritaz sa. Sega li dan nou disan, li fer nou sante, fer nou kriye. Met sega la, met sega la, met sega la. Sega tipik fer nou danse. Met sega la, met sega la, met sega la. Sega modern fer nou sante. Sega ti kre dan lepok esklav kot ti ena dominasion. Alepok ti sel solision pou fer nou zanset bliye lasoufrans. Nou ti sega la, li kouler nou pei, laflam nou rasinn. Samem nou lanblem nasional, fer Morisien koule dan lemond antie. Sega wi sa nou kiltir sa, sega wi nou leritaz sa. Sega li dan nou disan, li fer nou sante, fer nou kriye. Met sega la, met sega la, met sega la. Sega tipik fer nou sante. Met sega la, met sega la, met sega la. Sega modern fer nou bouze. Met sega la, met sega la, met sega la. Sega tipik fer nou sante. Mau Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Et voilà, zot konn tre bien, sans cesse avec vous. Ouais, la, donk nou fer enn salut à Siles Rookmin. Salut à toi, Siles. Bienvenue à travers les ondes de mauradio.com. Et là, nou dir bonsoir du côté de la Belgique. Alors donc, la Belgique, nou dir bonsoir à Janine. Salut à toi, Janine. To ena avoy to de ti sega. Bon, donk, voilà, nou pou zwe to de ti sega. Pa pir twa. Nou kone. Sela, voilà, zis pou enn letan. Zis pou enn letan. Donk, voilà, nou al ekout li toutswit. C'est la première chanson nous propose Janine ce soir du côté de la Belgique avec la voix de Wilson Félix. li zis pou enn moman. To ena de fam, to ena trwa fam, to ena de mari, to ena trwa mari. Sa pa pou touletan, zis pou enn moman. To ena de fam, to ena trwa fam, to ena de mari, to ena trwa mari. Sa pa pou touletan, li zis pou enn moman. Tou seki nou pe fer lor later, li pa pou touletan, li zis pou enn moman. Li pa pou touletan, li zis pou enn moman. Tou seki nou pe fer lor later, li pa pou touletan, li zis pou enn moman. Li pa pou touletan, li zis pou enn moman. Kan koze to pe koze lor lafors to lamone, sa pa pou touletan, zis pou enn moman. Ena pouvwar dan zot lame, zot pe fer seki zot anvi. Sa pa pou touletan, li zis pou enn moman. Tou seki nou pe fer lor later, li pa pou touletan, li zis pou enn moman. Li pa pou touletan, li zis pou enn moman. Tou seki nou pe fer lor later, li pa pou touletan, li zis pou enn moman. Li pa pou touletan, li zis pou enn moman. Tou seki nou pe fer lor later, li pa pou touletan, li zis pou enn moman. Li pa pou touletan, li zis pou enn moman. Tou seki nou pe Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson, on nous propose Chanine, du côté de la Belgique. Et maintenant, nou pas so deziem sante ki li finn avoye, cette fois-ci, avec la voix de Nancy Desrougères, Diboute zom, diboute fam. Mais avan mo zwe li, mo bizin dir merci Janine d'avoir participé dans l'émission. C'est à toi. Pandan boukou bann ane, san lespwar, san liberte, lane apre lane, nou lepep pe ogmante. Pandan boukou bann ane, san lespwar, san liberte, lane apre lane, nou lepep pe ogmante. Ena ti pou fer mirak, panse dime nou a sanze, avek zot boutey larak, nou nepli pou kapav kriye. Vwar enn fam kouma mwa, li enn fam kouma nou. Nou a fer nou mirak. Diboute zom, diboute fam, diboute zom, diboute fam. Diboute zom, diboute fam, diboute zom, diboute fam. Diboute, diboute, diboute zom. Diboute, diboute, diboute fam. Diboute, diboute, diboute zom. Diboute, diboute, diboute fam. Sover tou kalite finn leve partou kote. Koze ki napa ti vre, se enn leson ki finn kone. Sover tou kalite finn leve partou kote. Koze ki napa ti vre, se enn leson ki finn kone. Azordi nou konn nou destin, nou leve nou latet lao, nou bann ser ki finn grev defin, se zot ki ranpli nou lafors. Vwar enn fam kouma mwa, li enn fam kouma nou. Nou a fer nou mirak. Diboute zom, diboute fam, diboute zom, diboute fam. Diboute zom, diboute fam, diboute zom, diboute fam. Diboute, diboute, diboute zom. Diboute, diboute, diboute fam. Diboute, diboute, diboute zom. Diboute, diboute, diboute fam. Dibout dezom, dibout defam, dibout dezom, dibout defam. Dibout dezom, dibout defam, dibout dezom, dibout defam. Diboute, diboute, dibout dezom. Diboute, diboute, dibout defam. Diboute, diboute, dibout dezom. Diboute, diboute, dibout defam. Diboute, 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 diboute. Dibout dezom, dibout defam, dibout dezom, dibout defam. Dibout dezom, dibout defam, dibout dezom, dibout defam. Diboute, diboute, diboute. Mau Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Et voilà, bien sûr, nou dir mersi à Janine d'avoir participé dans l'émission. Et maintenant, nous retournons au Canada. Et les propositions de Lucien One. Salut à toi, Lucien. Mo swete to fini kwi to manze dan lakwizinn, to fini lav to deksi, to bann baltann fini prop, korek, serye. Alor donk, e vwala, nou pou kontigne avek to sante. Alor donk, avek lavwa de Babale, DJ Moviolon. Lucien One, c'est à toi. Moviolon, pandan dan salon so la, mo finn pret Moviolon. Moviolon, pandan dan salon so la, mo finn pret Moviolon. Ah, Moviolon, pandan dan salon so la, mo finn pret Moviolon. Moviolon, pandan dan salon so la, mo finn pret Moviolon. Ekout Moviolon so la, samem mo lokipasion. Mo lokipasion, mo zwe dan kwin likou. Ekout Moviolon so la, samem mo lokipasion. Mo lokipasion, mo zwe dan kwin likou. Moviolon, pandan dan salon so la, to finn pret Moviolon. Ah, Moviolon, pandan dan salon so la, to finn pret Moviolon. Moviolon, pandan dan salon so la, to finn pret Moviolon. Ah, Moviolon, pandan dan salon so la, to finn pret Moviolon. Moviolon, sa mo gran distasion, kan nou de tousel dan salon. Si to le nou viv san diskision, retourn mwa Moviolon so la. Mo lavi, mo pasion, se Moviolon. Mo adore Moviolon kouma enn papiyon. Kifer dan salon, napena solision. Moviolon, pandan dan salon so la, to finn pret Moviolon. Ah, Moviolon, pandan dan salon so la, to finn pret Moviolon. Moviolon, pandan dan salon so la, to finn pret Moviolon. Ah, Moviolon, pandan dan salon so la, to finn pret Moviolon. Retourn Moviolon so la, samem mo lokipasion. Mo lokipasion, mo zwe dan kwin likou. Retourn Moviolon so la, samem mo lokipasion. Mo lokipasion, mo zwe dan kwin likou. Retourn Moviolon so la, samem mo lokipasion. Mo lokipasion, mo zwe dan kwin likou. Retourn Moviolon so la, samem mo lokipasion. Mo lokipasion, mo zwe dan kwin likou. Moviolon, pandan dan salon so la, to finn pret Moviolon. Ah, Moviolon, pandan dan salon so la, to finn pret Moviolon. Moviolon, pandan dan salon so la, to finn pret Moviolon. Ah, Moviolon, pandan dan salon so la, to finn pret Moviolon. Moviolon, pandan dan salon so la, to finn pret Moviolon. Ah, Moviolon, pandan dan salon so la, to finn pret Moviolon. Moviolon, pandan dan salon so la, to finn pret Moviolon. Ah, Moviolon, pandan dan salon so la, to finn pret Moviolon. Et voilà, bien sûr, un petit violon. Pou Lucien One, e bien sir, li kontan zwe so violon, so violon ti pandan dan salon Solange. Alor donk, vwala, nou pou kontigne avek sa deziem sanson, ki mo dir li mersi, Lucien, merci d'avoir participé comme toujours, e mo swete ki to pou kontigne dans les semaines à venir. Alor donk, nou ale tout de suite avek Vibration Séga, de ce monsieur qu'on connaît très bien, Sky to Be. Eh oui, featuring Warren Permal, bien sûr. Vibrasion sega ti dan mo disan depi mo zanfan. Karavann bate sa fer mwa mazinn nou letan lontan. Tou fami ansam otour enn laflam ti pe met lagam. Enn sansasion fer mwa medite ki transpers mo nam. Nou ti sant sega dan gro lamer, malgre lamizer, wi, nou ti bien fier. Pa ti ena ras, pa ti ena kouler, sa ti fer plezir pou net kiltir. Bate karavann donn nou lagam, vini nou danse, misie, madam. Pi Marini sa kan nou tou ansam, nou sant ankor lor sa refrin la. Ti leo la e lolo, o lo la e la e la la la. Ti leo la e lolo, o la e la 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 la. Ti leo la e lolo, o lo la e la e la la la. Ti leo la e lolo, o la e la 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 la. Vibrasion sega fer mwa danse, vibrasion sega fer mwa frisone, vibrasion sega. Samem ki mo kiltir, mo fierte. Vibrasion sega pa pou abandone, si bizin kanpe, mo pa pou kile. Vibrasion sega, samem ki mo kiltir, mo fierte. Parol granmama kan li rakonte ler sega ti zwe. Kan papa pran ravann bate fer leker bann zis anvi danse. Bann zistwar lontan ler li rakonte larm dan so lizie. Sa wi li rapel ki so granpapa ti enn bater sega. Zot ti sant sega dan gro lamer, malgre lamizer, wi, zot ti bien fier. Pa ti ena ras, pa ti ena kouler, sa ti fer plezir pou net kiltir. Bate karavann donn nou lagam, vini danse, misie, madam. Pi Marini sa kan nou tou ansam, nou sant ansam, nou sa refrin la. Ti leo la e lolo, o lo la e la e la la la. Ti leo la e lolo, o la e la e la la la. Ti leo la e lolo, o lo la e la e la la la. Ti leo la e lolo, o la e la e la la la. Vibrasion sega fer mwa danse, vibrasion sega fer mwa frisone, vibrasion sega. Samem ki mo kiltir, mo fierte. Vibrasion sega pa pou abandone, si bizin kanpe, mo pa pou kile. Vibrasion sega, samem ki mo kiltir, mo fierte. Vibrasion sega fer mwa danse, vibrasion sega fer mwa frisone, vibrasion sega. Samem ki mo kiltir, mo fierte. Vibrasion sega pa pou abandone, si bizin kanpe, mo pa pou kile. Vibrasion sega, samem ki mo kiltir, mo fierte. Ti leo la e lolo, o lo la e la e la la la. Ti leo la e lolo, o lo la e la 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 la. Ti leo la e lolo, o lo la e la e la la la. Ti leo la e lolo, o lo la e la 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 la. Ti leo la e lolo, o lo la e la e la la la. Ti leo la e lolo, o lo la e la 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 la. Ti leo la e lolo, o lo la e la e la la la. Ti leo la e lolo, o lo la e la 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 la. Et voilà, c'était des santé ki le Lucien One finn avoye a zwe pou li ce soir à travers les ondes de Mo Radio. E la, nou pou res dan Kanada. E wi, se la dernier propozision ki mo ena depi Kanada e se la dernier de ce soir. Alor, de ti sega nou vien de la part de Sandrine et aussi de la part de Denis Lebon. Alor, donk, nou pou ale tout de suite avec la première qui nous vient du groupe Wimblows, ki finn fer la reprise de la chanson de Janine Lebou avec la voix d'une Seychelloise. Elle s'appelle Juliette Jonis, Jonis Juliette, voilà. Alors, avec Kitty Bayela, Sandrine et Denis, c'est à vous. Kitty Bayela, Kitty Bayela, Kitty Bayela, Madam Onorab Kitty Bayela. Et voilà, c'était bien sûr Kitty Bayela, la version de cette dame du côté de Seychelles. Elle s'appelle Jonis Juliette. Et bien sûr, jouée ce soir et demandée ce soir de la part de Sandrine et Denis Lebon. Alor, donk, e vwala, nou pou kontigne, nou pou terminn zot seleksion avek Mon Amoureux du groupe Zot Sa. Alor, donk, nou dir Sandrine e Denis, mersi e ankor mersi de zot partisipasion dan set emision ki la avek zot tou le vandredi swar. Dezan nou kontan, sa fer dezan nou pe frekante. Zour apre zour, mo trouv twa pe vinn pli zoli. Ay, ay, ay. Zour apre zour, mo santi mwa pa kapav san pas twa. Ayo. Seki mo espere, kan nou finn marye, mo napa trouv lekontrer. Mon amoureux maman, mon amoureux papa, zour apre zour mo santi mwa lot kalite. Mon amoureux maman, mon amoureux, zour apre zour mo santi mwa lot kalite. Koste kot mwa, les mo ser twa, mo kares twa, mo anbras twa, mo montre twa ki mo kontan twa. Kan nou pou marye, mo pou gat twa, boukou larzan to pa pou gagne, me lamour mo pou donn twa pou touzour. Koste kot mwa, les mo ser twa, mo kares twa, mo anbras twa, mo montre twa ki mo kontan twa. Kan nou pou marye, mo pou gat twa, boukou larzan to pa pou gagne, me lamour, enn lanwit mo pou donn twa. Mon amoureux maman, mon amoureux papa, zour apre zour mo santi mwa lot kalite. Mon amoureux maman, mon amoureux, zour apre zour mo santi mwa lot kalite. Mon amoureux maman, ena lazwa dan mo leker. De pli an pli lamour la li briye. Tia bon sa kontigne. Mon amoureux papa, parol damour touzour dan mo labous. Enn lazourne mo latet fatige, li tousel dan mo panse. Sak fwa to dir mwa, finn ariv ler pou nou marye. Me mo mazine, ar difikilte, nou lamour pou diminie. Li zoli koumsa, to ena lwazir, mwa pe fer twa plezir. Pa bizin prese, nou ankor bien zenn, nou profit nou letan. Mon amoureux maman, mon amoureux papa, zour apre zour mo santi mwa lot kalite. Mon amoureux maman, mon amoureux, zour apre zour mo santi mwa lot kalite. Mon amoureux maman, mon amoureux papa, zour apre zour mo santi mwa lot E vwala, biensir, zour apre zour, li santi li lot kalite. Mo pa kone ki sa kalite li santi li la. E vwala, mo pou zwe zot selman de ti sega. E zis apre sa de ti sega la, mo dir zot bye bye, au revoir pou se swar, ziska zot retann mwa, zot retrouv mwa atraver le Facebook demin swar. Alor, nou ale avek la nouvel chanson de Monsieur Sky To Be e Monsieur Alain Ramanisum, Kado Bondie. Sega ki'nn amenn mwa lwin. Parfwa mo realize, ti sega dan mo lavi, kouma lavi ti pou ete zordi. Mo ti pou enn solda soliter, san melodi, san pasion, san enn zoli larmoni. Sega, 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 mersi pou tou seki to'nn fer pou mwa. Sega, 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 mersi pou tou seki to'nn fer dan mo lavi. Sega, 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 si lavi zoli gras a twa zordi. Sega, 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 to mem mo kado Bondie. Sega, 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 mersi pou tou seki to'nn fer pou mwa. Sega, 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 mersi pou tou seki to'nn fer dan mo lavi. Sega, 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 si lavi zoli gras a twa zordi. Sega, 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 to mem mo kado Bondie. Sega li dan mwa, mwa ek li nou fer enn, nou kouma de amoure. Sega pa tous mo lam, li fer mwa frisoне, se koumsa nou amize. Kan to tann nou sega, li normal to bouze, li fer to anvi defoule. Pa bizin ezite pou leve danse, vini nou amize. Mo'nn fer letour di mond, wi, mo'nn konn boukou pei. Atraver mo sega, mo'nn fer dimoun danse. Sega, mo dir twa mersi, si mo revinn realize. Zordi, se gras a twa, sega, ki'nn amenn mwa lwin. Parfwa mo realize, Touzour mo pran prekosion. Mem li donn tantasion, li bien kapav anpwazone. Kado anpwazone, sa touzour mo pale. Kado ki oblize, sa mem ki mo refize. Mem li atir latansion, mem ki li donn tantasion. Fodre mwa enn move ganga pou mo pran kado anpwazone. Lot zour mo laniverser, li finn dir mwa pran sa pou twa. Li ofer mwa bwat madia ki mo refize kategorikman. Mo tro konn so sifa, mwa pa les kaze, mo pa met nene. Malgre li enn zoli bebe, mo mazinn fardo ki mo pou sarye. Kado anpwazone, sa touzour mo pale. Kado ki degize, sa mem ki mo refize. Mem li atir latansion, mem ki li donn tantasion. Fodre mwa enn move ganga pou mo pran kado anpwazone. Koze, oude ouda di da e, da da e ouda di da o. Oude ouda di da e, da da e ouda di da o. Oude ouda di da e, da da e ouda di da o. Oude ouda di da e, da da e ouda di da o. Li fi enn ti kolezienn, li dan so kafe na pena triyaz. Ah bon ? Ah bon ? Ah bon ? Et bien sûr, ce vendredi soir, c'est Cadeau empoisonné. C'est Jean-Claude Gaspard avec les Wimblows. Sa mem ki mo refize. Mem li atir latansion, mem ki li donn tantasion, fodre mwa enn move ganga. Kado anpwazone, anou ale. Enn boug ki ena 40. Apre lanos, tatanos. Lasos. Kado anpwazone, sa touzour mo pale. Fodre mwa enn move ganga pou mo pran kado anpwazone. Kado finn delivre, sa mem ki mo refize. Mem ki li donn tantasion. E vwala, mes chers amis, mo espere ki zot finn pas enn tre bonn sware a la konpagni de moradio.com. E ki dir zot enn gro, gro mersi pou zot fidelite anver le www.moradio.com. E mersi pou zot fidelite anver lemision de Sega Sans Frontières e anver mwamem, Mister J, ki la avek zot le samdi swar. E pa bliye, mo prosin randevou, se pa lwin, se sera demin. Ah wi, demin, a partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice, pou lemision de Koz Zot. E mo swete ki zot pou koz zot, mwa mo pou koz mwa, e lamizik pou zwe, e nou pou balanse. Alor donk, vwala. Donk, epi osi, mes chers amis, si zot anvi pran par dan lemision de Sega Sans Frontières le vandredi swar, sa ki zot bizin fer, zot bizin avoy mwa zot bann sega a partir de mintnan ziska, vwala, ziska zedi swar, se le dernie moman, la, nou kapav ekout li vandredi swar sur le www.moradio.com. Epi osi, mo pou rela avek zot mardi swar. Me pou linstan, les mo dir zot, mo donn zot sa randevou pou demin swar. Alor donk, sur ce, mes chers amis, mo dir zot bonn nwi, bye bye, au revoir et à demain soir. Bye bye.